Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku wykładu na temat kryzysu migracyjnego. Tytuł tego wykładu brzmi: Kryzys migracyjny jako nieskrytość Zachodu. I ten tytuł właściwy tego wykładu różni się od tego wpisanego na Facebooku, a powody są prozaiczne. Powodami tutaj są algorytmy, które źle by przetworzyły pojęcie nieskrytości. Dlatego wyjaśnię, o co chodzi. Nieskrytość pochodzi z języka greckiego i jest to ekwiwalent tego, co my nazywamy prawdą. Grecy na prawdę, starożytni Grecy oczywiście, na prawdę mówili aletheia. To pochodzi z połączenia dwóch członów: lethe jako skrytość i a jako zaprzeczenie. I aletheia jest właśnie nieskrytością, czyli prawdą. Ponieważ dla starożytnych Greków prawda nie była przeciwieństwem kłamstwa, tylko właśnie przeciwieństwem skrytości. I nieskrytość, czyli aletheia, jest po prostu tym, co ujawnia się bez zasłon. W dzisiejszym wykładzie poruszę kilka kolejnych wątków i zacznę od części trzeciej, czyli od pojęcia nekropolityki. W 1976 roku Michel Foucault, francuski filozof, historyk idei, jeden chyba z najważniejszych myślicieli drugiej połowy XX wieku, wygłosił na Collège de France cykl wykładów, w których przedstawił pojęcie, które zmieniło sposób myślenia o władzy. Pojęcie to brzmi biopolityka. Foucault twierdził, że gdzieś na przełomie XVIII i XIX wieku nastąpiła fundamentalna zmiana w sposobie sprawowania władzy. Władza przednowoczesna, czyli władza króla, suwerena, realizowała się jako po prostu prawo do zabijania. Suweren mógł skazać na śmierć, mógł wysłać na wojnę. I jego władza przejawiała się w najbardziej spektakularny sposób właśnie wtedy, gdy odbierał życie. To publiczna egzekucja była przedstawieniem suwerennej potęgi. I Foucault stwierdził to formułą: pozwolić żyć albo skazać na śmierć. Nowoczesność odwróciła tę formułę. Nowa władza, a więc władza biopolityczna, nie realizuje się przez zabijanie, ale poprzez zarządzanie życiem. Jej przedmiotem nie jest śmierć jednostki, lecz życie populacji. Wskaźniki urodzeń, statystyki zdrowotne, normy higieny, polityka demograficzna, ubezpieczenia społeczne, systemy edukacyjne. Władza biopolityczna nie pyta, kogo zabić. Pyta, jak zoptymalizować życie populacji. Jak sprawić, by ludzie byli zdrowsi, produktywniejsi, żyli dłużej. Formuła brzmi teraz: sprawić, aby żyli, albo pozwolić umrzeć. Pozornie jest to postęp. Od śmierci do życia, od miecza do szpitala, ale Foucault z właściwą sobie przenikliwością pokazał, że ta zmiana ma swoją ciemną stronę, że władza, która zarządza życiem, musi jednocześnie decydować, czyje życie jest warte zarządzania, a czyje nie. Postawił też pytanie, które niepokoiło go do samego końca, a mianowicie: jak to się dzieje, że biopolityka, czyli władza nad życiem, produkuje jednocześnie masową śmierć? Jak to się dzieje, że epoka, w której władza deklaruje troskę o zdrowie i dobrobyt populacji, jest zarazem epoką ludobójstw, wojen totalnych i obozów zagłady?
Odpowiedź, którą zasugerował, ale której nie rozwinął w pełni przed śmiercią w 1984 roku, brzmi mniej więcej tak. Biopolityka jest mechanizmem, który wewnątrz systemu zarządzania życiem wprowadza cezurę. Podział na życie, które należy chronić, i życie, które można zniszczyć, czyli na życie warte przeżycia i życie niewarte przeżycia. I to jest to, co pozwala nowoczesnej władzy jednocześnie mówić: troszczymy się o życie, i jednocześnie praktykować masowe zabijanie. Troszczymy się o nasze życia, a wasze możemy unicestwić, bo zagraża naszym. I to nie jest irracjonalna nienawiść. To jest właśnie owa biopolityczna kalkulacja. Foucault jednak nie rozwinął tej myśli do końca. Widział paradoks, lecz analizował go przede wszystkim w kontekście europejskim, w obszarze nazizmu, który był dla niego paradygmatycznym przypadkiem biopolityki. Nie patrzył wystarczająco daleko poza Europę. Nie widział, a może nie chciał widzieć, że to, co nazywał biopolityczną anomalią nazizmu, było normą w koloniach przez stulecia. Odpowiedź na to pytanie jednak nadeszła, ale przyszła z Afryki. W roku 2003 Achille Mbembe, kameruński filozof, historyk, teoretyk postkolonialny, profesor na Uniwersytecie w Johannesburgu, opublikował esej pod tytułem Nekropolityka. Ten tytuł mówi wszystko. Jeśli biopolityka jest polityką życia, to nekropolityka jest polityką śmierci. Mbembe argumentował, że Foucault, pisząc o biopolityce, patrzył na świat z perspektywy europejskiej, z perspektywy państw, które rzeczywiście zarządzały życiem swoich obywateli. Budowały szpitale, szkoły i systemy emerytalne. Jednak ta perspektywa pomijała drugą stronę medalu, a więc kolonie, peryferia, globalne południe, czyli te przestrzenie, w których ta sama europejska władza realizowała się nie jako zarządzanie życiem, lecz jako po prostu zarządzanie śmiercią. Plantacja uprawiana przez niewolników nie była biopolityczna, była nekropolityczna. Nie chodziło o to, by niewolnicy żyli dłużej i zdrowiej. Chodziło o to, by pracowali do momentu, w którym ich ciała przestaną być użyteczne, a potem byli zastępowani nowymi ciałami. Kolonia więc nie była biopolityczna, była nekropolityczna. Nie chodziło o żaden dobrobyt kolonizowanych, chodziło o ekstrakcję zasobów ludzkich, naturalnych, materialnych przy minimalnym koszcie, nawet jeśli tym kosztem było masowe wyniszczenie. Mbembe pokazał, że biopolityka i nekropolityka nie są przeciwieństwami, ale są dwiema stronami tej samej monety. Europa zarządzała życiem swoich obywateli, bo zarządzała śmiercią wszystkich innych. Dobrobyt centrum był dosłownie zbudowany na wyniszczeniu peryferii. I tu dochodzimy do sedna. Polityka wobec migrantów jest nekropolityką w najczystszej postaci. Nie chodzi o zarządzanie ich życiem. Żadne państwo nie buduje dla nich szpitali, nie troszczy się o ich zdrowie, nie planuje ich emerytur, nie włącza ich w systemy biopolitycznej opieki. Chodzi o zarządzanie ich umieraniem, o kontrolowane dawkowanie cierpienia jako narzędzia odstraszania, o kalkulację, w której śmierć pewnej liczby ludzi na morzu, w lesie, na pustyni jest po prostu akceptowalnym kosztem utrzymania porządku. Mbembe wprowadził pojęcie, które precyzyjnie opisuje sytuację migranta na granicy. Jest to świat śmierci. Jest to przestrzeń, w której ludzie zostają poddani warunkom, które czynią ich, jak pisze Mbembe,
żywymi trupami. Ludzie pogrążeni w śmierci za życia. Nie są formalnie skazani na śmierć, nikt nie wydaje wyroku, nikt nie podpisuje rozkazu egzekucji, a jednak warunki, w których zostają umieszczeni, a więc obóz detencyjny, strefa przygraniczna, otwarty ocean, mroźny las, wszystkie one są warunkami, w których śmierć jest statystycznie wysoko prawdopodobna, a przetrwanie zależy od przypadku, od kondycji fizycznej, pogody, a najczęściej po prostu od łutu szczęścia. I to nie jest zaniedbanie, jest to metoda. Metoda, która pozwala państwu zachować czyste ręce. Nie zabijamy ich, oni umierają sami. A zarazem osiągnąć zamierzony efekt, czyli zniechęcić następnych. Ukarać tych, którzy spróbowali i wysłać jasny sygnał do wszystkich pozostałych. Wasze życie nie jest warte ochrony, nie jest warte przeżycia. I to jest właśnie nekropolityka. Nie polega ona na bezpośrednim zabijaniu, ale na stworzeniu warunków, w których śmierć staje się prawdopodobna, a potem udawać, że jest ona nieszczęśliwym wypadkiem. Różnica między nekropolityką a zwykłym morderstwem jest taka sama, jak różnica między wepchnięciem kogoś do rzeki, a patrzeniem jak tonie, mając pod ręką koło ratunkowe i decydując, by go nie rzucić. Skutek jest ten sam. Intencja jest ta sama. Tylko mechanizm jest czystszy, bardziej higieniczny, estetyczny, łatwiejszy do usprawiedliwienia przed kamerami i trybunałami. To właśnie ten mechanizm, jego bezosobowość, jego proceduralność, jego biurokratyczna elegancja pozwalają zachować nam pozory cywilizacji. Jest pewien obraz, który chciałbym uczynić punktem wyjścia dla tej części wywodu. Jest to fotografia z farmy w południowej Hiszpanii, z prowincji Almeria w Andaluzji, gdzie pod plastikowymi tunelami uprawia się pomidory i truskawki na eksport do całej Europy. Na tym zdjęciu widać człowieka, Afrykańczyka, pracującego w skwarze pod folią w temperaturze przekraczającej 50 stopni. Jest on tak zwanym nieudokumentowanym, czyli nielegalnym migrantem ekonomicznym. Zarabia kilka euro dziennie i mieszka w szałasie zbudowanym z odpadków gdzieś na obrzeżach tej plantacji. Nie ma ubezpieczenia, nie ma umowy, nie ma adresu. Dla systemu prawnego nie istnieje, ale pomidory, które zbiera, istnieją. Leżą na półkach supermarketów w Warszawie, Berlinie i Sztokholmie. Każdy Europejczyk, który kupuje zimowe pomidory i truskawki, partycypuje w tym systemie. Nie wie o tym albo nie chce wiedzieć, ale partycypuje. I ten obraz kondensuje wszystko, co chcę powiedzieć o statusie migranta w logice zachodniego kapitalizmu. Migrant oscyluje między dwoma biegunami i nie istnieje między nimi trzecia pozycja. Jest albo odpadkiem, albo zasobem. Albo zbędną masą ludzką, surplus population, którą należy odeprzeć, zatrzymać, deportować, ukryć przed wzrokiem, albo ciałem roboczym, którego praca jest potrzebna, ale którego obecność jest niepożądana. Nie istnieje trzeci status, status osoby. Status kogoś, kto ma prawo istnieć nie dlatego, że jest użyteczny i nie dlatego, że spełnia kryteria uchodźstwa, lecz po prostu dlatego, że jest człowiekiem. I ta oscylacja nie jest niczym przypadkowym. Ta oscylacja jest po prostu funkcjonalna i system potrzebuje tych obu biegunów jednocześnie. Karl Marx, już widzę grymasy na twarzy niektórych słuchających, niemiecki filozof i ekonomista z XIX wieku, twórca krytyki ekonomii politycznej,
ukuł pojęcie, które celnie opisuje tę dynamikę. Rezerwowa armia pracy. Marx twierdził, że system kapitalistyczny potrzebuje stałej rezerwy ludzi pozbawionych pracy, bezrobotnych, wyrzuconych z rynku, desperacko szukających zatrudnienia po to, by utrzymać niskie płace i zarazem dyscyplinować tych, którzy pracę mają. Każdy pracujący wie, że jeśli odmówi, to za drzwiami czeka ktoś, kto przyjmie jeszcze gorsze warunki. I ta rezerwowa armia pracy nie jest defektem kapitalizmu, jest jego warunkiem koniecznym. Tak zwani nieudokumentowani migranci są współczesną rezerwową armią pracy w tej najczystszej, wręcz laboratoryjnej postaci. Są idealnymi pracownikami z perspektywy kapitału. Nie mają praw, nie mogą strajkować, nie mogą się skarżyć, nie mogą negocjować, nie mogą pozwać pracodawcy. Każda próba upomnienia się o swoje prawa grozi deportacją. Ich nielegalność nie jest przeszkodą dla systemu, ale jego zasobem. To właśnie dlatego, że są nielegalni, można ich eksploatować w sposób, w jaki nie da się eksploatować obywateli. Nielegalność nie jest statusem, który system chce wyeliminować, ale jest statusem, który system aktywnie produkuje, bo tak naprawdę go potrzebuje. I tutaj ekonomia polityczna migracji jest bezlitośnie przejrzysta. Te same państwa, które kryminalizują tak zwaną nielegalną migrację, jednocześnie budują na niej całe sektory gospodarki. Rolnictwo w Europie Południowej, w Hiszpanii, w Grecji opiera się właśnie na sezonowej pracy nieudokumentowanych migrantów z Afryki. Budownictwo w krajach Zatoki Perskiej jest współczesnym niewolnictwem w otoczeniu klimatyzowanych biurowców. Przetwórstwo mięsa w Stanach Zjednoczonych od Nebraski po Karolinę Północną zależy od pracy nieudokumentowanych latynosów. Praca opiekuńcza w Europie Zachodniej, opieka nad osobami starszymi, sprzątanie, opieka nad dziećmi, wszystko to spoczywa na barkach migrantek, często nieudokumentowanych, niewidzialnych i zastępowalnych. Ta hipokryzja jest systemowa, nie jest przypadkowa. Państwo kryminalizuje migranta jedną ręką, a drugą czerpie zyski z jego pracy. Deportacja nie jest zaprzeczeniem eksploatacji, jest jej narzędziem dyscyplinarnym. Od czasu do czasu trzeba deportować kilku, żeby reszta wiedziała, że jest zastępowalna i że prawa, których nie mają, mogą w każdej chwili zamienić się w bilet powrotny. Cedric Robinson, afroamerykański historyk i politolog, autor przełomowej książki Czarny marksizm z 1983 roku, argumentował, że ten mechanizm nie jest nowością. Kapitalizm od samego początku był rasowy, co Robinson nazywał rasowym kapitalizmem. Nie istniał nigdy czysty kapitalizm oparty wyłącznie na relacji klasowej, do którego potem dołączyła dyskryminacja rasowa jako zewnętrzny dodatek. Kapitalizm rodził się z rasowej hierarchii, z niewolnictwa, z kolonializmu, ze segregacji. Rasa lub szerzej kategoria obcego, gorszego, mniej ludzkiego była od początku narzędziem produkcji taniej siły roboczej. Nie trzeba było płacić ludziom, których nie uważało się za ludzi. Nie trzeba było zapewniać praw istotom, których nie uznawało się za istoty prawne. Migranci z globalnego południa zajmują dziś w tej strukturze dokładnie to samo miejsce, które zajmowali niewolnicy i kolonizowani. Miejsce ciał, których praca jest niezbędna, ale których człowieczeństwo jest negowane. I ta oscylacja między odpadkiem a zasobem nie jest paradoksem ani sprzecznością systemu, jest logiką systemu.
Migrant jest odpadkiem, kiedy puka do drzwi, bo wtedy jest kosztem, obciążeniem, zagrożeniem dla spójności społecznej, materiałem na okładki tabloidów piszących o inwazji. I jest zasobem, który, kiedy już się przedostanie i zniknie z pola widzenia kamer, bo wtedy można go zatrudnić za ułamek stawki bez umowy, bez ubezpieczenia, z groźbą deportacji jako narzędziem dyscypliny. System potrzebuje obu tych statusów jednocześnie. Retoryki odrzucenia, żeby uzasadnić represyjną politykę graniczną i wygrywać wybory, oraz praktyki absorpcji, żeby utrzymać tani rynek pracy i ceny pomidorów oraz zimowych truskawek na akceptowalnym poziomie. Migrantów jest więc zarazem zbyt wielu i zbyt mało. Są niechciani i niezbędni zarazem. Są zarówno problemem, jak i rozwiązaniem, ale nigdy na własnych warunkach. Zawsze na warunkach systemu, który go jednocześnie wyklucza i eksploatuje. To jest ostateczna kompromitacja zachodniego humanizmu. Nie można poważnie mówić o prawach człowieka w systemie, w którym miliony ludzi istnieją wyłącznie jako ciała robocze pozbawione praw. Nie można poważnie mówić o godności osoby ludzkiej w systemie, w którym wartość człowieka mierzona jest jego produktywnością, a jej utrata oznacza natychmiastowe zepchnięcie do kategorii odpadu. Retoryka praw człowieka funkcjonuje tu dokładnie tak, jak reklama produktu, którego nikt nie zamierza dostarczyć, jako fasada, za którą kryje się naga kalkulacja zysków i strat. Gdyby prawo międzynarodowe działało tak, jak samo deklaruje, ten wykład nie miałby sensu. Istnieje bowiem gęsta sieć traktatów, konwencji, protokołów i deklaracji, które tylko na papierze chronią prawa migrantów i uchodźców. Konwencja genewska dotycząca statusu uchodźców z 1951 roku, protokół nowojorski z roku 1967, Międzynarodowy Pakt Praw Obywatelskich i Politycznych, Konwencja przeciw torturom, Europejska Konwencja Praw Człowieka, Karta Praw Podstawowych Unii Europejskiej oraz zasada non-refoulement, czyli bezwarunkowy i bezwzględny zakaz odsyłania do kraju, w którym osobie odesłanej grozi prześladowanie, uznawana za normę tzw. jus cogens, czyli normę bezwzględnie obowiązującą w prawie międzynarodowym, od której nie ma ustępstw. A nie ma ustępstw, ponieważ Zachód sam takie prawo ustalił. Ale wszystko to istnieje tylko na papierze. W praktyce każda z tych norm jest łamana rutynowo, systemowo i bezkarnie. Konwencja genewska z 1951 roku jest dokumentem o precyzyjnej genealogii. Powstała w konkretnym kontekście historycznym, w czasach zimnej wojny i powojennych prześledleń w Europie. Jej twórcy mieli na myśli konkretnych ludzi, czyli Europejczyków uciekających przed komunizmem, osoby przesiedlone przez wojnę, ludzi, z którymi zachodnie społeczeństwa mogły się identyfikować, bo wyglądały tak samo, modliły się do tego samego Boga i dzieliły tę samą kulturę. Konwencja definiuje uchodźcę jako osobę, która na skutek uzasadnionej obawy przed prześladowaniem z powodu rasy, religii, narodowości, przynależności do określonej grupy społecznej lub poglądów politycznych przebywa poza krajem swojego obywatelstwa. Definicja ta wąska i sztywna, zakorzeniona w indywidualnym doświadczeniu prześladowania, systematycznie wyklucza miliony ludzi, których sytuacja nie mieści się w jej ramach. Uciekających przed wojną domową, jeśli nie są osobiście prześladowani, uciekających przed głodem, przed katastrofą klimatyczną, przed biedą wynikającą z dekad kolonialnej eksploatacji i neokolonialnych programów dostosowania strukturalnego.
System azylowy mówi im: nie kwalifikujecie się. Wasze cierpienie nie mieści się w naszej definicji. Cierpienie wymaga odpowiedniego formularza, a ten formularz po prostu nie istnieje. Jednak nawet ci, którzy się kwalifikują, którzy spełniają warunki konwencji, którzy mają uzasadnioną obawę i potrafią ją udowodnić, napotykają system zaprojektowany tak, aby uniemożliwić im skorzystanie z tego prawa. Nie można ubiegać się o azyl, jeśli nie dotrze się na terytorium państwa, które tego azylu ma udzielić. A państwa robią wszystko, żeby nie dotarli. Mury, drony, Frontex, umowy z Turcją i Libią, kryminalizacja organizacji ratunkowych, cofanie stref operacyjnych na morzu. Cała machina ochrony granic jest w istocie systemowym uniemożliwieniem ludziom dotarcia do miejsca, w którym mogliby legalnie poprosić o ochronę. Jest to logika kafkowska w najbardziej precyzyjnym sensie tego słowa. Prawo istnieje, drzwi do państwa stoją otworem, ale przed drzwiami stoi strażnik, który nie wpuści nikogo. Strażnik nie łamie prawa, to prawo nakazuje mu nie wpuszczać. A całość tworzy system, w którym prawo istnieje wyłącznie jako obietnica, która nigdy nie zostanie spełniona. Zasada non-refoulement, ta rzekomo bezwzględna norma, fundament całego systemu ochrony uchodźców, jest łamana każdego dnia. Pushbacki na Morzu Egejskim, udokumentowane wielokrotnie przez niezależne media i organizacje pozarządowe. Pushbacki na granicy polsko-białoruskiej, udokumentowane przez Rzecznika Praw Obywatelskich, przez niezależnego dziennikarza Piotra Czabana, przez ratowniczkę Małgorzatę Rycharską, przez Grupę Granica, Fundację Ocalenie, przez Podlaskie Ochotnicze Pogotowie Humanitarne. Pushbacki na granicy chorwacko-bośniackiej, opisywane przez organizację Danish Refugee Council, obejmujące bicie, strzelanie gumowymi kulami i rozbieranie ludzi do naga w mrozie. Pushbacki na granicy hiszpańsko-marokańskiej, gdzie w czerwcu 2022 roku w Melili zginęły co najmniej 23 osoby podczas masowej próby przekroczenia ogrodzenia. W każdym z tych przypadków ludzie, którzy mieli prawo ubiegać się o ochronę, zostali siłą zepchnięci z powrotem, bez indywidualnej oceny ich sytuacji, bez dostępu do procedury azylowej, bez poszanowania ich elementarnych praw. Europejski Trybunał Praw Człowieka wydaje wyroki stwierdzające naruszenia i te wyroki są ignorowane i nikt nie ponosi konsekwencji. Żadne państwo jak dotąd nie zostało ukarane za systemowe pushbacki. Żaden urzędnik Frontexu, żaden strażnik graniczny, żaden żołnierz nie stanął przed sądem za śmierć, której mógł zapobiec. Tutaj trzeba wprost postawić pytanie. Jeśli prawo może być łamane rutynowo, systemowo i bezkarnie, to czy w ogóle nadal jest prawem? Czy też może jest raczej dekoracją, ornamentem, który zdobi fasadę budynku, wewnątrz którego rządzą zupełnie inne zasady? Stawiam więc tezę, która jest prowokacyjna, ale uważam ją za uzasadnioną. Prawo międzynarodowe dotyczące migrantów i uchodźców nie działa. Nie działa dokładnie w taki sposób, w jaki ma nie działać. Jego funkcją nie jest ochrona ludzi, ale legitymizacja systemu, który ludzi nie chroni. Konwencje, traktaty i deklaracje istnieją tylko po to, by Zachód mógł powiedzieć: mamy prawo, mamy standardy, mamy wartości, patrzcie, jakim jesteśmy cywilizowanym światem.
po to, by w podręcznikach prawa międzynarodowego mogły figurować piękne artykuły o godności, ochronie, o nieodsyłaniu ludzi do miejsc, gdzie dzieją się straszne rzeczy. Po to, by dyplomaci mogli wygłaszać przemówienia na forum ONZ, a prezydenci mogli składać wieńce w dniach pamięci. Potem jednak, po wygłoszeniu przemówień i podpisaniu deklaracji, wracać do gabinetów i finansować Frontex, negocjować umowy z Libią, produkować mury i podpisywać polecenia pushbacków. Prawo międzynarodowe pełni w tym systemie rolę, którą Karol Marx przypisywał religii w XIX-wiecznym społeczeństwie. Jest środkiem uśmierzającym, który pozwala pogodzić się z rzeczywistością zamiast ją zmienić. Można wszak z czystym i cynicznym zarazem sumieniem powiedzieć, że dopóki istnieje konwencja genewska, dopóki Trybunał w Strasburgu wydaje wyroki, dopóki Wysoki Komisarz Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców publikuje raporty, dopóty można mówić, że system działa, albo że po prostu wymaga usprawnień, reform, lepszej implementacji. Jednak jest to wygodne alibi, które pozwala na nieskończone odraczanie. Nie musimy zmieniać systemu, musimy tylko lepiej stosować istniejące prawo. A że prawo to jest stosowane dokładnie tak, jak system tego wymaga, czyli selektywnie, z hipokryzją i kalkulowaną brutalnością, to jest tajemnica Poliszynela, o której wszyscy wiedzą i o której nikt nie chce głośno mówić. Podsumujmy może to, co wyłoniło się z tej części wykładu. Polityka wobec migrantów nie jest chaotyczna, nie jest przypadkowa, nie jest wynikiem serii błędów czy zaniedbań. Jest nekropolityką, zarządzaniem śmiercią i cierpieniem jako narzędziem kontroli społecznej i reprodukcji porządku ekonomicznego. Migrant jest w tej logice albo odpadkiem do utylizacji, albo zasobem do eksploatacji. Nigdy nie jest osobą. Prawo międzynarodowe, zamiast chronić, legitymizuje ten system, nadając mu pozory cywilizowanego porządku. Skąd jednak ta logika pochodzi? Czy narodziła się w 2015 roku, gdy Europa odkryła kryzys migracyjny? Czy może w roku 2001, gdy zamachy na Światowe Centrum Handlu w Nowym Jorku dały rządom pretekst do zaostrzenia polityki wobec obcych? A może w roku 1951, gdy pisano konwencję genewską z myślą o białych Europejczykach? Odpowiedź brzmi znacznie wcześniej. Ta logika ma genealogię, która sięga ponad 500 lat wstecz do momentu, w którym Europa po raz pierwszy postanowiła, że istnieją ludzie, których życie nie jest warte ochrony i że ci ludzie zamieszkują terytoria, z których można czerpać dowolnie, nie licząc się z konsekwencjami. I ta genealogia jest tematem kolejnej części tego wykładu. Przechodzimy więc do części czwartej, w której zrekonstruuję genealogię tej przemocy od kolonii aż do tak zwanej granicy. Europejczycy lubią myśleć o kryzysie migracyjnym tak, jakby rozpoczął się w 2015 roku. W tym roku, według tej narracji, coś się popsuło. Wojna w Syrii, chaos w Libii, niestabilność w Afganistanie i nagle miliony ludzi ruszyły w kierunku Europy. Kryzys spadł na kontynent jak klęska żywiołowa, nieprzewidywalny, zewnętrzny, niezawiniony. Europa była ofiarą okoliczności. Musiała reagować. I ta narracja jest fałszywa od pierwszego do ostatniego słowa. Nie dlatego, że fakty są nieprawdziwe, bo wojna w Syrii była realna. Chaos w Libii naprawdę się wydarzył. Ale dlatego, że wyizolowanie tych faktów z ich historii
jest aktem intelektualnej nieuczciwości o fundamentalnym znaczeniu. Ludzie, którzy w 2015 roku przekraczali Morze Śródziemne, nie pojawili się znikąd. Przybyli z miejsc, które Europa kształtowała przez stulecia. Najpierw przez podbój, potem przez eksploatację, wreszcie przez zaplanowaną destabilizację. Powiedzieć, że kryzys migracyjny zaczął się w 2015 roku, to tak jakby powiedzieć, że pożar zaczął się od płomienia, pomijając fakt, że ktoś wcześniej wszystko oblał benzyną. Ta genealogia sięga co najmniej 500 lat wstecz. 1942 rok. Tę datę zna każdy, chociaż niewielu rozumie jej pełne konsekwencje. Wtedy to Krzysztof Kolumb dotarł do Karaibów. Nie odkrył Ameryki, jak głosi europocentryczny mit, bo kontynent ten był zamieszkiwany od tysięcy lat. Zapoczątkował natomiast proces, który zmienił oblicze świata, czyli europejską ekspansję kolonialną. W ciągu następnych 4 stuleci Europa podbiła, skolonizowała i eksploatowała większość globu. Obie Ameryki, Afrykę, Azję Południową, Azję Południowo-Wschodnią, Oceanię. Niemal żaden zakątek świata nie uniknął europejskiej dominacji. Kolonializm nie był przygodą, był projektem, i to projektem ekonomicznym, czyli ekstrakcją zasobów naturalnych, pracą niewolniczą, wyzyskiem i handlem zagrabionymi zasobami. Był projektem politycznym, ustanowieniem europejskiej kontroli nad terytoriami i populacjami. I w końcu był też projektem intelektualnym, czyli stworzeniem systemu pojęciowego, który uzasadniał podbój. Systemem, w którym Europejczyk był cywilizowany, a kolonizowany dziki. Europejczyk był podmiotem historii, a kolonizowany jej przedmiotem. Europejczyk miał prawa, a kolonizowany miał obowiązki. I to jest ten moment, w którym powstaje struktura, którą opisywaliśmy w poprzednich częściach. To tutaj w XVI, XVII i XVIII wieku Europa wynalazła podział na ludzi i podludzi, na życie, które się liczy i życie, które można poświęcić. To tutaj rozum instrumentalny, o którym pisali Adorno i Horkheimer, znalazł swoje pierwsze wielkie pole zastosowania, czyli kalkulację ludzkiego cierpienia jako kosztu prowadzenia biznesu. Franz Fanon, psychiatra i filozof urodzony na Martynice w 1925 roku, który walczył w algierskiej wojnie o niepodległość, potem umarł w 1961 roku. W wieku 36 lat opisał kolonializm jako system totalnej dehumanizacji. W książce pod tytułem Wyklęty lud ziemi, opublikowanym w roku jego śmierci ze wstępem napisanym przez Jean-Paul Sartre, Fanon napisał, że kolonializm nie polega po prostu na wyzysku ekonomicznym. Polega na ontologicznym zaprzeczeniu. Kolonizowany jest wykluczony nie tylko z porządku ekonomicznego i politycznego, ale ze samego pojęcia człowieka. Kolonizator nie uważa kolonizowanego za człowieka gorszego, uważa go po prostu za nieczłowieka, za tubylca, za dzikiego, za jakiś element krajobrazu, którym można zarządzać tak samo, jak zarządza się ziemią, lasem czy złożem miedzi. Fanon podkreślał, że ta dehumanizacja ma konkretny materialny wymiar. Nie jest abstrakcyjną postawą. Realizuje się w architekturze kolonialnych miast podzielonych na dzielnicę europejską, czystą, uporządkowaną, jasną, i dzielnicę tubylczą, brudną, chaotyczną i ciemną. Realizuje się w systemie edukacji, który uczy kolonizowanego języka i historii kolonizatora, a jego własny język i historię traktuje jako nieistniejące.
realizuje się też w systemie prawnym, w którym kolonizator i kolonizowany podlegają różnym regułom. Jeden ma prawa, drugi ma rozkazy. Ta struktura, ten podział świata na centrum i peryferię, na ludzi i nieludzi, na życie chronione i życie zbędne, nie zakończyła się wraz z dekolonizacją. Formalnie imperia upadły w drugiej połowie XX wieku, ale struktura, którą stworzyły, przetrwała. I to właśnie tę strukturę widać dzisiaj na granicach Europy. Dzisiejszy migrant z Afryki subsaharyjskiej, ze Syrii, z Afganistanu, z Iraku nie przychodzi do Europy. On wraca tam, skąd Europa przyszła do niego 300, 400, 500 lat temu. Europa przyszła po jego zasoby naturalne, po złoto, diamenty, ropę, kauczuk, kakao. Europa przyszła po jego ciało. 15 milionów ludzi wywiezionych w ramach transatlantyckiego handlu niewolnikami, co jest liczbą prawdopodobnie niekompletną i zaniżoną. Europa przyszła po jego terytorium, wytyczając granice na konferencji berlińskiej w 1884 roku linijką i ołówkiem na mapie, ignorując lokalne struktury społeczne, etniczne i polityczne, tworząc twory państwowe, które do dzisiaj nie funkcjonują, bo nigdy nie miały funkcjonować, miały jedynie ułatwić administrowanie eksploatacją. A teraz, gdy konsekwencje tego wszystkiego, a więc bieda, wojny, upadłość państw, zmiany klimatyczne, dosięgają Europy w postaci ludzi, którzy chcą po prostu żyć, to Europa wtedy buduje mury i mówi: to nie nasz problem. I to jest intelektualne kłamstwo o skali, na którą trudno znaleźć porównanie. Europa nie jest ofiarą kryzysu migracyjnego. Jest jego autorką. Kryzys migracyjny nie przyszedł do Europy z zewnątrz. Przyszedł z wnętrza europejskiej historii i jest jej logiczną, spóźnioną, ale nieuchronną konsekwencją. W lutym 2022 roku, kilka dni po rosyjskiej inwazji na Ukrainę, miliony Ukraińców ruszyły na zachód. Polska otworzyła granice. Punkty recepcyjne wyrosły na dworcach kolejowych. Wolontariusze rozdawali jedzenie i ciepłe ubrania. Media relacjonowały to z empatią i współczuciem. Politycy, ci sami, którzy pół roku wcześniej mówili o obronie granicy przed migrantami z Bliskiego Wschodu i Afryki, witali ukraińskich uchodźców z otwartymi ramionami. Uruchomiono specjalne procedury azylowe, przyznano prawo do pracy, do edukacji, do opieki zdrowotnej. Oczywiście w momencie, kiedy formułuję te słowa, to wszystko już jest w dużej mierze nieaktualne, dlatego że Polska wycofała się z większości tych form pomocy. Niemniej przez kilka lat to funkcjonowało. Europa zareagowała tak, jak powinna była zareagować w każdym kryzysie uchodźczym. I właśnie ta reakcja obnaża wszystko, bo jej kontrast z reakcją na wcześniejsze kryzysy, ten syryjski w 2015 roku, afgański, somalijski, erytrejski, tigrajski, jest tak rażący, że nie sposób go wyjaśnić niczym innym niż tym, o czym nikt nie chce mówić wprost. Rasizmem. Ukraińcy zostali przyjęci, bo byli biali, europejscy i chrześcijańscy. Syryjczycy, Afgańczycy i Afrykanie zostali odepchnięci, bo tacy nie byli. Nie trzeba tutaj żadnej wyszukanej teorii, wystarczy porównać fakty. Oczywiście nie chodzi mi o to, bo to by było nikczemnym absurdem, mówić, że Ukraińcy na to nie zasługiwali. Sam udzielałem im pomocy. Korespondenci zachodnich mediów
relacjonując eksodus z Ukrainy, wielokrotnie mówili rzeczy, które w normalnych warunkach wywołałyby skandal. Mówili lub pisali tak: to nie są uchodźcy z Syrii, to ludzie tacy jak my, powiedział na antenie korespondent CBC News. Ci ludzie są białymi chrześcijanami i wyglądają jak nasi sąsiedzi, mówił reporter bułgarskiej telewizji. To jest stosunkowo cywilizowane, stosunkowo europejskie miasto, mówił o Kijowie korespondent BBC, sugerując, że bombardowanie Aleppo było jakoś mniej szokujące, bo dotyczyło mniej cywilizowanego miejsca. Te wypowiedzi nie były wyjątkami, były symptomami. Mówiły wprost to, czego oficjalna polityka migracyjna nie mówi nigdy, ale co realizuje każdego dnia, że istnieje hierarchia ludzkiego cierpienia wyznaczona przez rasę, religię i kulturę. Oficjalna retoryka Zachodu jest w tej kwestii konsekwentnie daltonistyczna. Udaje, że nie widzi rasy. Polityka migracyjna, głoszą politycy i urzędnicy, nie ma nic wspólnego z rasą. Jest oparta na prawdzie, na kryteriach, na procedurach. Każdy jest traktowany tak samo. To jest kłamstwo tak oczywiste, że wymaga nieustannego powtarzania, żeby się utrzymało. Cedric Robinson, o którego pojęciu rasowego kapitalizmu mówiłem wcześniej, argumentował, że rasizm nie jest odchyleniem od normy zachodniej cywilizacji. Jest jej normą. Zachodni porządek cywilizacyjny, porządek polityczny i ekonomiczny od samego początku, od kolonializmu, od niewolnictwa, od podboju, opierał się na kategorii rasy jako narzędziu hierarchizacji ludzkiego życia. To rasa decydowała, kto pracuje, a kto posiada. Kto ma prawa, a kto jest właścicielem, a kto jest własnością. Kto jest człowiekiem, a kto surowcem. I ta kategoria nie zniknęła po zniesieniu niewolnictwa ani po dekolonizacji. Zmieniła jedynie formę z jawnej segregacji na daltonistyczny system, w którym rasa nadal determinuje dostęp do praw, do zasobów, do mobilności, ale czyni to w sposób ukryty, zapośredniczony, możliwy do zaprzeczenia. Granica jest najprecyzyjniejszym instrumentem tej ukrytej rasowej segregacji. Nie mówi, biali mogą wejść, a czarni nie. Mówi, obywatele Unii Europejskiej mogą wyjść, a obywatele Somalii nie. Efekt jest ten sam. Paszport, ten najdoskonalszy fetysz nowoczesnego państwa, jest dokumentem rasowej hierarchii zakodowanym w języku prawa. Posiadacz paszportu niemieckiego może bez wizy odwiedzić 190 krajów świata. Posiadacz paszportu afgańskiego tylko 27. Nie dlatego, że Niemiec jest lepszym człowiekiem, tylko dlatego, że urodzenie się po właściwej stronie kolonialnej historii nadaje przywileje, których urodzenie się po złej stronie pozbawia. Paszport jest spadkiem po kolonializmie w najdosłowniejszym sensie. Mierzy, ile wart jest człowiek na podstawie geograficznego uwarunkowania, który nie jest losem, lecz wynikiem 500-letniej historii podboju, eksploatacji i segregacji. Analiza języka medialnego pogłębia ten obraz. Europejczyk mieszkający w Bangkoku jest ekspatem. Nigeryjczyk mieszkający w Londynie jest imigrantem. Ukrainiec uciekający przed bombami jest uchodźcą, a Syryjczyk uciekający przed tymi samymi bombami jest migrantem. Somalijczyk uciekający przed głodem i wojną domową jest nielegalnym. Każde z tych słów niesie ładunek wartościujący. Ekspat jest wolnym, mobilnym, kosmopolitycznym człowiekiem, a imigrant jest podejrzany. Uchodźca
zasługuje na współczucie pod warunkiem, że spełnia kryteria. Nielegalny jest zaś przestępcą, choć jego jedyną zbrodnią jest przekroczenie linii na mapie, którąś narysował ktoś inny. Język nie opisuje rzeczywistości neutralnie, on ją produkuje. Każde użycie słowa nielegalny wobec człowieka, nie wobec czynu, lecz wobec człowieka, jest aktem dehumanizacji, który przygotowuje grunt pod przemoc. Granica nie jest więc neutralną linią administracyjną, jest rasowym filtrem, który decyduje, czyje życie ma wartość, a czyje jest zbędne. I mówienie o polityce migracyjnej tak, jakby nie miała nic wspólnego z rasą, jest jak mówienie o apartheidzie tak, jakby nie miał nic wspólnego z kolorem skóry. Można to robić, ale trzeba przy tym kłamać. Jest coś, co Europa zrobiła z pamięcią o kolonializmie i to coś jest kluczem do zrozumienia jej dzisiejszej postawy wobec migrantów. Europa nie tyle zapomniała o kolonializmie, ile aktywnie go wyparła i na tym wyparciu zbudowała swoją powojenną tożsamość. Europa pamięta Holokaust. Holokaust jest centralnym wydarzeniem europejskiej historii XX wieku. Zbrodnią, która powinna na zawsze zmienić sposób, w jaki Europa myśli o sobie. Powstały muzea, pomniki, dni pamięci, programy edukacyjne, literatura, film, a hasło „Nigdy więcej” stało się fundamentem europejskiej tożsamości powojennej. To jest moralnie słuszne i konieczne, ale jest niekompletne. Europa nie pamięta kolonializmu. Nie pamięta z intensywnością, z powagą, z poczuciem odpowiedzialności. Belgijskie Muzeum Afryki Środkowej, przez dekady gloryfikujące cywilizacyjną misję Leopolda II Coburga, kata Konga belgijskiego, gdzie zginęło, to trzeba powiedzieć wprost, chociaż liczba jest niewyobrażalna, od 5 do 10 milionów ludzi, dopiero w 2018 roku przeszło reinterpretację ekspozycji. Przez ponad 100 lat belgijskie dzieci uczyły się o Kongu z muzeum, które prezentowało kolonializm jako akt dobroczynności. Pomniki Leopolda II stały na placach belgijskich miast do 2020 roku, gdy ruch Black Lives Matter doprowadził do usunięcia kilku z nich, nie wszystkich. Wielka Brytania do dziś debatuje, czy przepraszać za imperializm. Znaczna część opinii publicznej uważa, że imperium było w sumie dobre, bo przyniosło koloniom koleje i administrację. Francja uchwaliła w 2005 roku ustawę nakazującą nauczycielom prezentować pozytywną rolę kolonializmu w szkolnych podręcznikach, a ustawa została wycofana dopiero po masowych protestach. Holandia przez dziesięciolecia traktowała kolonializm w Indonezji jako margines historii, pomijając masowe zbrodnie takie jak masakra w Rawagede w 1947 roku, za którą holenderski rząd przeprosił dopiero w 2011 roku, 64 lata później. Ta selektywna pamięć nie jest przypadkowa, jest funkcjonalna. Europa potrzebuje zapomnieć o koloniach, żeby utrzymać narrację o sobie jako kontynencie pokoju, praw i cywilizacji. Gdyby pamiętała, gdyby naprawdę uczciwie zmierzyła się z tym, co zrobiła, musiałaby przyznać, że wartości europejskie, na które tak chętnie się powołuje, powstały na fundamencie zbudowanym z kości skolonizowanych, że dobrobyt Europy Zachodniej, jej muzea, uniwersytety, jej system opieki społecznej został sfinansowany przez stulecia rabunku, że drogi, którymi dziś przybywają migranci, to są te same drogi, którymi kiedyś odpływały statki pełne niewolników, kauczuku i złota. Césaire, poeta, pisarz i polityk z Martyniki urodzony w 1913 roku,
jeden z twórców ruchu Negritude, czyli filozoficzno-literackiego ruchu afirmacji tożsamości czarnej, deputowany do francuskiego Zgromadzenia Narodowego, zmarły w 2008 roku, napisał w 1950 roku rozprawę o kolonializmie. Tekst krótki, ale o sile detonacji. Jego centralna teza jest taka: zanim Europa stała się ofiarą nazizmu, była jego laboratorium. Techniki, które naziści zastosowali wobec Europejczyków, takie jak dehumanizacja, segregacja, praca przymusowa, ludobójstwo, Europa przez stulecia stosowała wobec ludów kolonizowanych. Nazizm nie spadł na Europę z nieba, był bumerangiem, zwrotem ku Europie metod, które Europa wynalazła i stosowała na zewnątrz siebie. Jedynym, co szokowało Europejczyków w nazizmie, było to, że ofiarami byli inni Europejczycy. To nie metoda była nowa, nowy był adresat. Teza Cezera jest radykalna, ale historycznie dobrze ugruntowana. Obozy koncentracyjne nie zostały wynalezione w Niemczech. Zostały wynalezione przez Imperium Brytyjskie podczas wojny burskiej w Afryce Południowej na przełomie XIX i XX wieku. Ludobójstwo Hererów i ludu Nama w niemieckiej Afryce Południowo-Zachodniej, dzisiejszej Namibii, w latach 1904-1908, w których zginęło od 60 do 80% populacji, jest uznawane przez historyków za pierwsze ludobójstwo XX wieku i za bezpośredni precedens dla nazistowskich metod eksterminacji. Eugenika, nauka o ulepszaniu rasy, rozkwitła nie w Niemczech, lecz w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, zanim naziści uczynili z niej politykę państwową. Segregacja rasowa w południowych Stanach USA była wprost cytowana przez nazistowskich prawników jako model dla ustaw norymberskich. Europa nie chce dzisiaj o tym wiedzieć. Nie chce wiedzieć, że linia między Leopoldville a Auschwitz, między Windhoek a Treblinką, między plantacją bawełny w Mississippi a fabryką śmierci w Birkenau jest linią prostą. Że to nie są oddzielne historie, lecz jedna historia, której poszczególne rozdziały Europa nauczyła się czytać selektywnie, odsuwając te, które kłócą się z jej wyobrażeniem o sobie. I właśnie ta amnezja, to wyparcie, to systematyczne zapomnienie pozwala Europie traktować współczesnych migrantów tak, jakby ich przybycie było zagadką. Dlaczego przychodzą? Pytają Europejczycy z niewinną miną. Odpowiedź jest prosta. Przychodzą, bo sami ich tam wysłaliście, albo raczej przychodzą, bo zabroniliście im zostać we własnym domu, kradnąc im zasoby, niszcząc ich struktury społeczne, wytyczając im bezsensowne granice i zostawiając za sobą zgliszcza, z których jedynym wyjściem jest droga na północ. Ktoś mógłby powiedzieć, to wszystko prawda, ale to historia, kolonializm się skończył, imperia upadły, Afryka jest wolna. Trzeba patrzeć w przyszłość, nie w przeszłość. Odpowiedź na ten argument jest bezlitosna. Kolonializm się nie skończył, zmienił tylko formę. Formalne imperium ustąpiło miejsca neokolonializmowi, systemowi, w którym kontrola nad peryferiami odbywa się nie przez gubernatorów i armię, ale przez instytucje finansowe, umowy handlowe, długi, interwencje militarne i politykę rozwojową zaprojektowaną tak, by utrzymać zależność. Kwame Nkrumah, pierwszy prezydent Ghany, ojciec panafrykańskiego ruchu niepodległościowego, obalony w zamachu stanu wspieranym przez CIA, napisał w 1965 roku książkę pod tytułem Neocolonialism – The Last Stage of Imperialism. Jej teza brzmiała: dekolonizacja jest iluzją, dopóki byłe kolonie pozostają ekonomicznie zależne od byłych kolonizatorów.
Niepodległość polityczna bez niezależności ekonomicznej jest pustą fasadą. Ta teza, sformułowana 60 lat temu, opisuje dzisiejszy świat z przerażającą trafnością. Weźmy Afrykę, kontynent, z którego pochodzi znaczna część migrantów docierających do Europy. Afryka ma więcej zasobów naturalnych niż jakakolwiek inna część świata. Ma ropę, gaz, złoto, diamenty, kobalt, koltan, uran, żelazo, mangan. Ma najbardziej żyzną ziemię rolną na globie. Ma też najmłodszą populację, a więc największy potencjał demograficzny, a może właśnie dlatego Afryka jest dzisiaj najbiedniejszym kontynentem. Dlaczego? Odpowiedź nie leży w afrykańskiej nieudolności, w korupcji czy mentalności, jak sugeruje rasistowski stereotyp. Leży w strukturze globalnej gospodarki, która jest zaprojektowana tak, by zasoby Afryki przepływały na północ, a zyski z nich nigdy nie wracały. Te mechanizmy są liczne i dobrze udokumentowane. Międzynarodowy Fundusz Walutowy i Bank Światowy, te instytucje zdominowane przez państwa zachodnie przez dziesięciolecia narzucały krajom afrykańskim tak zwane programy dostosowania strukturalnego. Warunki kredytowe, które wymagały cięć wydatków publicznych na edukację, zdrowie i infrastrukturę, prywatyzacji kluczowych sektorów gospodarki i otwarcia rynków na zachodnie korporacje. Efekt był katastrofalny. Zniszczenie lokalnych przemysłów, eksplozja bezrobocia, zapaść systemów zdrowotnych i edukacyjnych. Kraje, które próbowały innej drogi, nacjonalizacji, protekcjonizmu, samowystarczalności, spotykały się z sankcjami, izolacją lub zamachami stanu. Umowy handlowe między Unią Europejską a krajami afrykańskimi, tak zwane Economic Partnership Agreements, są konstrukcją, która zasługuje na osobny traktat. Formalnie symetryczne, w praktyce jednak zmuszają kraje afrykańskie do otwarcia rynków na subsydiowane europejskie produkty, z którymi lokalni producenci nie są w stanie konkurować. Europejski rolnik otrzymuje dotacje, które pozwalają mu eksportować mleko i pomidory do Afryki po cenach niższych niż koszty produkcji afrykańskiego rolnika. Afrykański rolnik w efekcie bankrutuje, traci ziemię, przenosi się do miasta. Miasto nie ma dla niego pracy. Wyrusza więc na północ. Tonie w Morzu Śródziemnym. A Europa mówi: nielegalny migrant ekonomiczny, niekwalifikujący się do ochrony. Interwencje militarne uzupełniają ten obraz. Libia, której zniszczenie w 2011 roku dokonane przez koalicję pod wodzą Francji i Wielkiej Brytanii jest przypadkiem paradygmatycznym. Muammar Kaddafi był dyktatorem i katem, to nie podlega dyskusji, ale Libia pod jego rządami funkcjonowała. Miała najwyższy HDI, wskaźnik rozwoju społecznego w Afryce, bezpłatną edukację i opiekę zdrowotną, stabilną infrastrukturę. Interwencja NATO przeprowadzona pod hasłem obrony ludności cywilnej zamieniła Libię w państwo upadłe, terytorium kontrolowane przez rywalizujące milicje, z otwartymi targami niewolników, z obozami koncentracyjnymi, w których torturuje się migrantów, i z wybrzeżem, z którego odpływają pontony pełne ludzi zmierzających ku Europie. Europa zniszczyła Libię, a potem jej płaci, żeby zatrzymała ludzi, którzy uciekają z ruin, które Europa stworzyła. Tutaj trzeba się zatrzymać i pozwolić temu zabrzmieć w pełni, bo to jest coś obłędnego, a jednak jest to logika, która realizuje najbardziej cywilizowany kontynent na świecie. Irak, 20 lat wojny, setki tysięcy zabitych, zniszczona infrastruktura, ISIS jako bezpośrednia konsekwencja destabilizacji. A potem politycy zachodni pytają, dlaczego Irakijczycy uciekają? Afganistan, 20 lat budowania demokracji, biliony dolarów wydane na interwencję, a potem wycofanie w ciągu kilku tygodni, pozostawiając kraj talibom i pytanie,
Dlaczego Afgańczycy próbują się wydostać? Syria, geopolityczne rozgrywki między mocarstwami, wsparcie dla różnych frakcji, rebeliantów, bombardowania ze strony Rosji i Asada, sankcje, które uderzają w cywilów i potem wielkie zaskoczenie, gdy miliony Syryjczyków szukają schronienia. W każdym z tych przypadków Zachód był współautorem katastrofy, której ofiary potem odpycha od swoich granic. Przecież są jeszcze zmiany klimatyczne, najnowsza, ale potencjalna, najstraszniejsza maszyna produkująca migrację. Nie będę tutaj wchodził w nauki o klimacie. Powiem tylko tyle. Kraje, które najmniej przyczyniły się do emisji gazów cieplarnianych, kraje Afryki subsaharyjskiej, Azji Południowej, wyspiarskie państwa Pacyfiku ponoszą jej najdotkliwsze konsekwencje. Susze, powodzie, pustynnienie, podnoszenie się poziomu morza. Afryka odpowiada za mniej niż 4% globalnych emisji dwutlenku węgla, ale to w Afryce susza zabija plony, wysycha jezioro Czad, pustynnieje Sahel, a miliony ludzi tracą środki do życia. Migracja klimatyczna nie jest prognozą, jest już faktem, dzieje się właśnie i będzie narastać. Według szacunków Banku Światowego do 2050 roku ponad 200 milionów ludzi może zostać zmuszonych do opuszczenia swoich domów z powodu zmian klimatycznych. 200 milionów. Tymczasem Europa buduje mury. I tutaj trzeba postawić pytanie, które w tym wykładzie stawiam od samego początku, ale które w kontekście tej części nabiera szczególnej ostrości. Kto produkuje migrację? Odpowiedź nie brzmi konflikty, bieda, niestabilność. Te słowa to abstrakcje, które maskują sprawczość. Odpowiedź brzmi system globalny, którego centrum stanowi Zachód. Produkuje migrację jako swój strukturalny efekt uboczny. Eksploatacja zasobów, nierówne umowy handlowe, programy dostosowania strukturalnego, interwencje militarne, zmiany klimatyczne to nie są niezależne czynniki. To są elementy jednego systemu, który od 500 lat transferuje bogactwo z południa na północ, a koszty ludzkie, ekologiczne, społeczne z północy na południe. I migracja jest rachunkiem za ten transfer, ale Europa nie chce go zapłacić. Rachunek jednak przyszedł i będzie nadal przychodzić. Pytanie, co zrobić z migrantami, jest zatem pytaniem postawionym odwrotnie. Właściwe pytanie brzmi, co zrobić ze systemem, który produkuje migrację jako jedyną opcję przetrwania dla milionów ludzi. Dopóki to pytanie nie zostanie postawione, naprawdę postawione, a nie retorycznie zbywane zwalczaniem przyczyn u źródła, dopóty każda odpowiedź na kryzys migracyjny będzie leczeniem objawów choroby, której nikt nie chce zdiagnozować, bo ta diagnoza wymagałaby od pacjenta przyznania się, że to on sam jest źródłem zakażenia. Ta genealogia, którą prześledziliśmy w tej części wykładu, od kolonializmu po neokolonializm, po współczesną produkcję migracji, prowadzi nas teraz do najtrudniejszego pytania. Jeśli logika dehumanizacji, segregacji i administracyjnego zarządzania zbędnymi ludźmi ma tak długą historię, jeśli ciągnie się od kolonii przez Oświęcim po Morze Śródziemne, to czy w ogóle wolno nam porównywać te rzeczy ze sobą? Czy wolno postawić obok siebie obóz w Morii i obóz w Dachau? Czy samo to zestawienie nie będzie obsceniczne? A może obsceniczny jest raczej zakaz porównywania, który chroni nas przed rozpoznaniem tego, co powinniśmy rozpoznać. I zmierzmy się teraz z tym pytaniem wprost w następnej części. I ta część wykładu jest najtrudniejsza do wypowiedzenia i będzie najtrudniejsza do wysłuchania.
Muszę to powiedzieć na wstępie, bo uczciwość intelektualna tego wymaga. Zamierzam bowiem postawić obok siebie współczesne praktyki graniczne państw zachodnich i europejski nazizm połowy XX wieku. Zamierzam szukać między nimi ciągłości i zamierzam argumentować, że ta ciągłość jest realna, rozpoznawalna i przerażająca. Podejrzewam, jaki może być odruch. Tym odruchem będzie oburzenie. Niektórzy powiedzą, to relatywizacja Holokaustu. Inni powiedzą, porównywanie obozów na Lesbos z Auschwitz jest obsceniczne. Jeszcze inni powiedzą, że miliony zamordowanych w komorach gazowych to nie to samo, co ludzie tonący w morzu. I będą mieli rację w tym jednym wąskim sensie. Skala jest inna, metoda jest inna, intencja, która jest deklarowana, też jest inna. Jednak będą mieli rację tylko w tym wąskim sensie, a ja nie zamierzam szukać identyczności. Zamierzam szukać czegoś znacznie bardziej niepokojącego, logiki, która się powtarza. I tu trzeba dokonać precyzyjnego rozróżnienia metodologicznego, bo od tego zależy wiarygodność całego dalszego wywodu. Istnieją 3 poziomy porównania, które należy starannie oddzielić. Pierwszy poziom to analogia powierzchowna, stwierdzenie, że X jest jak Y, że obozy na Lesbos są jak obozy zagłady, Frontex jest jak SS, polityka Orbana jest jak polityka Hitlera. I ten poziom porównania jest intelektualnie jałowy i moralnie żenujący. Zaciera różnice, trywializuje zło, produkuje retoryczne fajerwerki bez wartości poznawczej. Odrzucam go. Drugi poziom to kategoryczny zakaz porównań, stwierdzenie, że Holokaust jest wydarzeniem absolutnie wyjątkowym, nieporównywalnym z niczym innym i że wszelkie próby zestawienia go z czymkolwiek są z definicji niedopuszczalne. Ta pozycja, silnie zakorzeniona w określonej tradycji studiów nad Holokaustem, jest zrozumiała emocjonalnie, ale jest niebezpieczna intelektualnie i politycznie. Jeśli bowiem Holokaust jest absolutnie wyjątkowy, to nie może nas niczego nauczyć o teraźniejszości. Staje się zamkniętym rozdziałem historii, czymś, co wydarzyło się raz w określonych warunkach i co nie może się powtórzyć, bo było unikalne. Zakaz porównań paradoksalnie immunizuje teraźniejszość przed krytyką. Cokolwiek robimy dziś, nie można tego porównywać z tamtym, bo tamto było nieporównywalne. W efekcie hasło nigdy więcej staje się pustą formułą, magicznym zaklęciem, które pozwala nam wierzyć, że jesteśmy bezpieczni przed powtórzeniem, bo to powtórzenie jest z definicji niemożliwe. Odrzucam także tę metodę. Trzeci poziom, i to jest ten poziom, na którym zamierzam operować, to analiza ciągłości logicznej. Nie szukam identyczności między zjawiskami. Nie twierdzę, że Moria to Auschwitz. Twierdzę coś innego, że mechanizmy, które umożliwiły Auschwitz, czyli dehumanizacja pewnych kategorii ludzi, prawne zawieszenie ochrony, biurokratyczne administrowanie cierpieniem, społeczna obojętność wobec cierpienia obcych nie zniknęły po 1945 roku, ale że trwają, że działają, że produkują skutki, które różnią się od skutków nazizmu skalą, ale nie strukturą. Że ktoś, kto naprawdę chce zrozumieć, czym było hasło nigdy więcej i czemu to nigdy więcej zawiodło, musi mieć odwagę rozpoznać te mechanizmy tam, gdzie dziś działają, a nie tylko tam, gdzie działały 80 lat temu. Zygmunt Bauman, polsko-brytyjski socjolog żydowskiego pochodzenia, urodzony w Poznaniu w 1925 roku, który uciekł przed nazistami do Związku Radzieckiego, a potem wygnany z Polski w ramach antysemickiej nagonki z 1968 roku, osiadł w Wielkiej Brytanii i napisał w 1989 roku książkę, która jest jednym z najważniejszych
tekstów o Holokauście napisanych poza tradycją historiografii. Ta książka pod tytułem Nowoczesność i zagłada stawia tezę prostą i straszną zarazem. Holokaust nie był wypadkiem przy pracy nowoczesności. Nie był irracjonalnym szaleństwem, które ogarnęło racjonalną cywilizację. Był logiczną możliwością nowoczesności, konsekwencją połączenia nowoczesnej biurokracji, nowoczesnej technologii i nowoczesnego sposobu myślenia o porządku społecznym. Bauman pokazał, że 3 warunki umożliwiły Holokaust. Pierwszy to zdefiniowanie pewnej grupy ludzi jako problemu wymagającego rozwiązania. Nie jako wrogów na polu bitwy, ale jako kategorii administracyjnej, populacji, która nie pasuje do wizji społeczeństwa i którą należy przetworzyć. Najpierw wykluczyć, potem skoncentrować i wreszcie zlikwidować. Drugi warunek to biurokratyczna organizacja przemocy, podział procesu na etapy, z których żaden z osobna nie wygląda na zbrodnię. Urzędnik wypełnia formularz, kolejarz prowadzi pociąg, strażnik otwiera bramę, każdy wykonuje swoją pracę. Nikt nikogo nie zabija, a wszyscy razem produkują śmierć. I trzeci warunek to moralne oddalenie, fizyczny i psychiczny dystans między sprawcą a ofiarą, który uniemożliwia empatię. Ofiara nie jest człowiekiem, jest numerem, kategorią, statystyką i problemem logistycznym. I zadaję teraz pytanie, które jest sednem tej części. Czy te 3 warunki istnieją dzisiaj w odniesieniu do migrantów? I odpowiedź, której udzielę w następnych częściach, brzmi tak, wszystkie 3. Ustawy norymberskie z 1935 roku, czyli ustawa o ochronie krwi i honoru niemieckiego oraz ustawa o obywatelstwie Rzeszy, nie były aktem nagłej przemocy. Były aktem prawnym. Zostały uchwalone przez parlament, podpisane przez głowę państwa, opublikowane w Dzienniku Ustaw. Ich treść była techniczna. Definiowały, kto jest obywatelem Rzeszy, a kto nie. Kto ma pełnię praw, a kto jest ich stopniowo pozbawiany. Kto jest Żydem w sensie prawnym, i tutaj następowała drobiazgowa, biurokratyczna klasyfikacja oparta na krwi. Pełny Żyd, Mischling, czyli kundel 1. stopnia i Mischling kundel 2. stopnia. Każda kategoria pociągała za sobą inny pakiet ograniczeń. Zakaz małżeństw mieszanych, zakaz zatrudnienia w służbie publicznej, ograniczenie dostępu do edukacji, ograniczenie swobody ruchu, obowiązek noszenia specjalnego oznaczenia. Zauważmy tutaj strukturę. Nie ma tu jednorazowego aktu przemocy, jest stopniowalny system. Prawo nie likwiduje ludzi, prawo ludzi klasyfikuje, tworzy kategorie. Każda kategoria niesie ze sobą inny zestaw praw i ograniczeń. Im niżej w hierarchii, tym mniej praw. Proces jest powolny, kumulatywny, pozornie racjonalny. Każdy następny krok wydaje się logiczną konsekwencją poprzedniego. Najpierw definicja, potem segregacja, potem koncentracja, potem likwidacja. I nie twierdzę, że współczesny system azylowy zmierza ku likwidacji w nazistowskim sensie. Twierdzę coś innego, że jego struktura formalna, sposób, w jaki kategoryzuje ludzi i przypisuje im stopnie praw, operuje logiką, która jest strukturalnie rozpoznawalna. Współczesne prawo migracyjne tworzy hierarchię kategorii ludzkich, z których każda niesie inny pakiet praw. Na szczycie jest obywatel. Pełnia praw, pełnia ochrony, pełnia tożsamości politycznej. Poniżej rezydent lokalny. Ma prawa, ale niepełne i może je utracić. Poniżej ubiegający się o azyl. Ma prawo złożyć wniosek, ale dopóki wniosek jest rozpatrywany, a to trwa miesiące, lata,
żyje w zawieszeniu. Nie może pracować, nie może się swobodnie przemieszczać, nie wie, czy nie zostanie przypadkiem deportowany. Jeszcze niżej jest migrant ekonomiczny, kategoria, która w samej nazwie zawiera odmowę ochrony. Twoje cierpienie nie jest polityczne, więc się nie kwalifikujesz. Jeszcze niżej jest nielegalny. Człowiek, którego samo istnienie na danym terytorium jest przestępstwem. Nie popełnił żadnej zbrodni. On jest zbrodnią. Jego obecność jest nielegalna, on sam jest nielegalny. Każda z tych kategorii jest krokiem w dół w hierarchii człowieczeństwa. Każda odbiera kawałek praw, kawałek ochrony, kawałek godności. I na samym dole, w strefie przygranicznej, w obozie detencyjnym, na otwartym morzu, w lesie, na bagnach, jest przestrzeń, w której nie obowiązuje żadna kategoria. Przestrzeń, w której człowiek jest nagim życiem, w rozumieniu tym, które sformułował Giorgio Agamben. Ciałem bez praw, istnieniem bez statusu, życiem, które system nie rozpoznaje jako życie zasługujące na ochronę. I nie mówię, że ta hierarchia jest tożsama z ustawami norymberskimi. Podkreślam to. Mówię tylko, że operuje tą samą logiką formalną, prawnym tworzeniem stopni człowieczeństwa. I mówię, że ta logika, niezależnie od intencji jej twórców, produkuje realne skutki. Ludzi, którzy mają mniej praw niż inni ludzie, nie z tego powodu, że coś zrobili, lecz z tego powodu, kim są i skąd przyszli. Ta hierarchia ma jeszcze jedną cechę, która pogłębia porównanie, jest dynamiczna. Można się w niej przesuwać, ale tylko w dół. Ubiegający się o azyl, którego wniosek zostanie odrzucony, staje się nielegalnym następnego dnia po decyzji. Człowiek, który wczoraj miał prawo do ochrony, dzisiaj jest już przestępcą. Nie dlatego, że coś zrobił, ale dlatego, że urzędnik podjął jakąś decyzję. Ta decyzja administracyjna, biurokratyczna, odwoływalna w teorii, ale bezwzględna w praktyce, jest aktem wykluczenia z porządku ludzkiego. Jeden podpis na formularzu i człowiek zostaje wypchnięty poza nawias prawa. Traci prawo do pracy, do mieszkania, do opieki zdrowotnej, niekiedy do fizycznego przebywania na danym terytorium. I na przykład to się w tej chwili dzieje z uchodźcami wojennymi z Ukrainy w Polsce. Taki człowiek staje się w precyzyjnym, agambenowskim sensie nagim życiem, ciałem, które oddycha, ale nie istnieje w porządku prawnym. Ciałem, które można zatrzymać, zamknąć i deportować, i wobec którego te operacje nie stanowią naruszenia prawa, bo prawo tego ciała już nie chroni. Ustawy norymberskie nie zaczęły się od komór gazowych. Zaczęły się od definicji, od klasyfikacji, od racjonalnego podziału na kategorie. Komory gazowe były końcowym procesem, który zaczął się od biurka urzędnika, od formularza, od kategorii prawnej. Historyk Raoul Hilberg, amerykański uczony żydowskiego pochodzenia, autor monumentalnego dzieła Zagłada Żydów Europejskich, pokazał, że Holokaust był przede wszystkim procesem administracyjnym, sekwencją decyzji biurokratycznych, z których każda z osobna wyglądała na techniczną, a które dopiero razem złożyły się na maszynę zagłady. Definicja, ewidencja, wywłaszczenie, koncentracja, transport i na końcu eliminacja. Każdy z tych etapów miał swoich urzędników, swoje formularze, swoją wewnętrzną logikę. Nikt nawet nie musiał nienawidzieć Żydów, żeby obsługiwać tę maszynę. Wystarczyło, że wykonywał procedury. Pytanie, które tutaj stawiam, nie brzmi więc, czy dzisiejsi urzędnicy Fronteksu nienawidzą migrantów. Prawdopodobnie nie. Pytanie brzmi,
Czy system, w którym operują, produkuje przez procedury, kategorie, regulaminy, rozkazy i zaniechania cierpienie i śmierć ludzi, których nikt personalnie nie zamierza skrzywdzić? I odpowiedź brzmi tak. I to właśnie czyni porównanie trafnym. Nie na poziomie intencji, ale na poziomie struktury. Hannah Arendt, filozofka, pojechała w 1961 roku do Jerozolimy, żeby relacjonować proces Adolfa Eichmanna, żydowskiego urzędnika odpowiedzialnego za logistykę deportacji Żydów do obozów zagłady. Spodziewała się zobaczyć potwora, a zobaczyła biurokratę. Człowieka nudnego, przeciętnego, posłusznego, niezdolnego do samodzielnego myślenia. Człowieka, który organizował transporty milionów ludzi na śmierć i który na procesie powtarzał: wykonywałem rozkazy. On nie kłamał, on naprawdę wykonywał rozkazy, naprawdę wypełniał procedury, naprawdę był trybikiem w maszynie. I właśnie to było przerażające. I Hannah Arendt ukuła dla tego zjawiska termin, który stał się jednym z najważniejszych pojęć filozofii politycznej XX wieku – banalność zła. Na ten temat przygotowuję osobny wykład, który niedługo się ukaże. Zło nie wymaga demonicznej intencji, nie wymaga nienawiści, sadyzmu, ideologicznego szaleństwa. Wymaga jedynie posłuszeństwa, rutyny i niezdolności do myślenia. Zło jest banalne nie w tym sensie, że jest trywialne. Masowa zagłada nie była trywialna. Jest banalne w sensie zwyczajne, codzienne, biurokratyczne. Zło rodzi się nie z nadmiaru pasji, ale raczej z jej braku, z pustki moralnej, którą wypełnia procedura. I chcę teraz przyjrzeć się współczesnym instytucjom zarządzania migracją przez pryzmat tej tezy. Nie po to, by zrównać je z aparatem nazistowskim. Powtarzam to, bo to musi być powtarzane, bo mi będą zarzucać, że gadam bzdury. Muszę to powiedzieć po to, żeby zapytać, czy mechanizm, który Arendt zidentyfikowała, działa współcześnie. Frontex, Europejska Agencja Straży Granicznej i Przybrzeżnej, to instytucja unijna z siedzibą w Warszawie. Jest to jedyna unijna instytucja, która ma swoją główną siedzibę w Warszawie. Z budżetem przekraczającym 800 milionów euro, z flotą powietrzną i morską, z personelem liczącym tysiące osób. Frontex monitoruje Morze Śródziemne, widzi łodzie, widzi ludzi na tych łodziach. Wie, że łodzie toną i podejmuje decyzje nie personalnie, nie emocjonalnie, lecz proceduralnie. Procedura mówi: powiadom Straż Przybrzeżną kraju, w którego strefie odpowiedzialności SAR, Search and Rescue, znajduje się łódź. Jeśli jest to strefa libijska, powiadom Libijczyków. Libijczycy przechwytują łódź i zawracają ludzi do libijskich ośrodków detencyjnych, w których panują warunki kwalifikowane przez ONZ jako tortury. Są to po prostu obozy koncentracyjne. Operator drona Frontexu nie torturuje nikogo, on wypełnia procedurę. Oficer koordynacyjny Frontexu nie topi nikogo, on realizuje protokół. Dyrektor Frontexu nikogo nie zabija, on zarządza instytucją. Ludzie giną. Giną w wyniku decyzji, za które nikt personalnie nie odpowiada, bo odpowiedzialność jest rozproszona w strukturze instytucjonalnej tak skutecznie, jak to tylko możliwe. To samo dotyczy agencji ICE w Stanach Zjednoczonych. Funkcjonariusz, który rozdziela rodzinę na granicy, nie nienawidzi dzieci. On wykonuje polecenie. Wykonuje politykę zero tolerancji. Lekarz, który w prywatnym ośrodku detencyjnym odmawia leczenia choremu migrantowi, nie chce jego śmierci. On się tylko stosuje do wytycznych firmy,
która minimalizuje koszty opieki medycznej. Strażnik, który zamyka człowieka w izolacji na 23 godziny na dobę, nie jest sadystą, a przynajmniej nie musi nim być. On stosuje po prostu regulamin dyscyplinarny. Cała machina działa dzięki temu, że nikt w niej nie podejmuje moralnych decyzji. Każdy podejmuje tylko decyzje techniczne, ale ze sumy decyzji technicznych wyłania się monstrualny skutek moralny, za który nikt nie czuje się odpowiedzialny. I to samo dotyczy polskiej granicy. Żołnierz Wojska Polskiego albo funkcjonariusz Straży Granicznej, który w środku nocy, w mróz, wypycha rodzinę z dziećmi przez druty na stronę białoruską, nie jest potworem. Jest tylko człowiekiem wykonującym rozkaz. Rozkaz jest legalny, opiera się na rozporządzeniu ministra, które pozwala na zawrócenie osób, które w nielegalny sposób przekroczyły granicę. Rozporządzenie jest wydane przez ministra. Minister został powołany przez demokratycznie wybrany parlament. Wszystko jest zgodne z prawem, wszystko jest legalne, wszystko jest proceduralne i wszystko jest banalne, a ludzie umierają w lesie. I to jest właśnie banalność zła w XXI wieku. Nie wymaga już obozów zagłady. Nie wymaga ideologii rasowej sformułowanej w pamfletach i wygłaszanej na wiecach. Wymaga jedynie biurokracji, procedury i moralnego oddalenia. Wymaga systemu, w którym nikt nie podejmuje decyzji o zabiciu, ale system produkuje śmierć jako swój rutynowy, statystycznie przewidywalny output. Wymaga społeczeństwa, w którym ludzie wiedzą, bo informacje są dostępne, raporty są publikowane, zdjęcia obiegają media, ale nie czują, bo system jest tak skonstruowany, by uniemożliwić empatię. Ofiara nie ma twarzy, ma numer, ma przypisaną kategorię, ma statystykę. Jest nielegałem na granicy, przypadkiem do rozpatrzenia, jednostką do przetworzenia. Nigdy nie jest człowiekiem. Ale aby nie był człowiekiem, żeby nie widać było jego twarzy, potrzeba dronów zamiast oczu, murów zamiast okien i formularzy zamiast rozmów. Hilberg, analizując machinę Holokaustu, zauważył, że najbardziej przerażającą cechą systemu zagłady nie była jej brutalność, ale normalność. Ludzie, którzy to obsługiwali, wracali wieczorem do domów, jedli kolację z rodzinami, słuchali muzyki, czytali książki, rano wracali do biurek i kontynuowali administrowanie śmiercią. Nie byli potworami, to byli normalni ludzie. I to jest właśnie to właśnie ta normalność czyni ich tak przerażającymi. Pytam więc, czy urzędnik Frontexu, który rano wysyła koordynaty łodzi do libijskiej Straży Przybrzeżnej, a wieczorem wraca do domu i czyta bajkę dziecku, jest jakościowo innym człowiekiem? Nie jest. Jest normalny. Jest prawdopodobnie przyzwoity, jest uprzejmy, dobrze wychowany. Jest częścią systemu, który produkuje śmierć. Różnica między nim a Eichmannem nie tkwi w strukturze moralnej, ale tkwi w skali, a struktura jest ta sama. Posłuszeństwo wobec procedury, moralne oddalenie od skutków, rozproszenie odpowiedzialności, niezdolność lub odmowa do myślenia poza ramami wyznaczonymi przez system. Wiem, że to porównanie jest nieznośne i uważam, że powinno takim być, bo nieznośność jest sygnałem, że trafiamy w coś prawdziwego. Gdyby to porównanie było łatwe do odrzucenia, gdybyśmy mogli powiedzieć, że jest to absurd, że nie ma żadnego podobieństwa, to by nie wywoływało takiego oporu. A ten opór bierze się stąd, że to podobieństwo jest rozpoznawalne i że jego rozpoznawanie zmusza nas do pytań, których wolelibyśmy nie stawiać. Dlaczego to porównanie wywołuje taki opór?
Trzeba uczciwie rozpatrzyć to pytanie, zanim zamkniemy tę część wykładu, bo odpowiedź na nie mówi coś istotnego nie o migrantach, ale o nas. Pierwsza odpowiedź jest prosta i częściowo słuszna. Opór wynika z szacunku dla ofiar Holokaustu. Porównywanie czegokolwiek ze zagładą wydaje się umniejszaniem cierpienia 6 milionów zamordowanych Żydów, tysięcy Romów, osób z niepełnosprawnościami, więźniów politycznych, homoseksualistów. To jest motyw szlachetny i trzeba go uszanować. Ale trzeba też zapytać, czy najlepszym sposobem uczczenia tych ofiar jest zakaz uczenia się na ich cierpieniu? Czy ofiary Holokaustu chciałyby, żeby ich doświadczenie zostało zamknięte w muzealnej gablocie, nienaruszalne, nieporównywalne, bezużyteczne dla zrozumienia teraźniejszości? Primo Levi, włoski chemik żydowskiego pochodzenia, więzień Auschwitz, jeden z najważniejszych świadków zagłady, pisał swoje książki właśnie po to, by ostrzec. Nie po to, żeby stworzyć sanktuarium pamięci, ale po to, żeby wyposażyć przyszłe pokolenia w zdolność rozpoznawania mechanizmów zła, gdy się pojawią podobnie. Pisał tak: zdarzyło się, a więc może się zdarzyć znowu. Nie napisał, zdarzyło się i było to absolutnie wyjątkowe, więc nie musicie się martwić. Druga odpowiedź na to pytanie jest głębsza i mniej szlachetna. Opór wynika z funkcji obronnej. Zachód zbudował swoją tożsamość powojenną na fundamencie hasła nigdy więcej. I ten fundament służy nie tylko pamięci, ale też samookreśleniu. Jesteśmy tymi, którzy pokonali nazizm. Jesteśmy tymi, którzy wyciągnęli wnioski. Jesteśmy tymi, którzy nigdy nie pozwolą, by to się powtórzyło. Porównywanie współczesnych praktyk z nazizmem, nawet ostrożne, metodologicznie kontrolowane, ograniczone do analizy logiki, nie identyczności, uderza w sam fundament. Mówi: nie pokonaliście nazizmu, pokonaliście jedną z jego form, a jednak logika, która to umożliwiła, dehumanizacja, segregacja, administrowanie cierpieniem, społeczna obojętność trwa. Działacie w jej ramach, jesteście jej częścią. I to jest nie do zniesienia. I właśnie dlatego jest odrzucane. Nie dlatego, że jest fałszywe, ale dlatego, że jest nieznośne. I tutaj trzeba postawić pytanie, które jest najbardziej niewygodnym pytaniem tego wykładu i postawić je wprost. Czy to hasło nigdy więcej oznaczało nigdy więcej nikomu, czy też nigdy więcej nam, białym Europejczykom? Bo jeśli hasło nigdy więcej było zobowiązaniem moralnym, jeśli naprawdę chodziło o to, że żaden człowiek nigdzie nie zostanie poddany dehumanizacji, segregacji i administracyjnemu zarządzaniu śmiercią, to zobowiązanie to zostało złamane. Zostało złamane w Rwandzie w 1994 roku, gdy Europa patrzyła na ludobójstwo 800 tysięcy Tutsi. Zostało złamane w Srebrenicy w 1995 roku, na europejskiej ziemi, gdy holenderscy żołnierze Narodów Zjednoczonych wydali 8 tysięcy muzułmańskich mężczyzn i chłopców w ręce serbskich oprawców na wymordowanie. I działo się to na ich oczach. Jest łamane każdego dnia na Morzu Śródziemnym, na granicy polsko-białoruskiej, w amerykańskich centrach detencyjnych. Jeśli natomiast nigdy więcej było zobowiązaniem partykularnym, jeśli chodziło tylko o to, że białym Europejczykom nie wolno robić tego, co zrobiono innym białym Europejczykom, to hasło było od początku kłamstwem. Kłamstwem o uniwersalnym zasięgu i partykularnej stosowalności. Dokładnie takim samym kłamstwem, jak oświeceniowy uniwersalizm, od którego zaczynaliśmy na początku ten wykład. Jest jeszcze trzeci wymiar oporu wobec tego porównania i jest to wymiar najbardziej cyniczny.
Zakaz porównań służy jako narzędzie polityczne. Każdy, kto wskazuje na strukturalne podobieństwa między współczesnymi praktykami a nazistowskimi mechanizmami, jest natychmiast oskarżany o relatywizację Holokaustu, antysemityzm lub populizm. Ten zarzut działa jak tarcza. Nie trzeba odpowiadać na argument, wystarczy zdyskwalifikować tego, kto go stawia. I to jest intelektualna nieuczciwość najwyższego rzędu. Porównanie nie jest relatywizacją. Porównanie jest podstawową operacją myślenia, tym, co pozwala nam rozpoznawać wzorce, wyciągać wnioski i uczyć się z historii. Powiedzieć, ta logika przypomina tamtą logikę, nie znaczy, ta zbrodnia jest równa tamtej zbrodni. Znaczy tylko, że mechanizm, który umożliwił tamtą zbrodnię, działa i tutaj. I jeśli go znów nie rozpoznamy, może doprowadzić do skutków, które dziś wydają się nam niemożliwe, tak jak w 1933 roku niemożliwa wydawała się Treblinka. Bauman pisał, że lekcja, którą Holokaust daje współczesności, nie polega na tym, że nazistowskie Niemcy były wyjątkowo złe. Polega na tym, że każde nowoczesne społeczeństwo z jego biurokracją, jego technologią, jego zdolnością do moralnego oddalenia nosi w sobie potencjał ludobójstwa. Nie realizuje go zawsze, ale go posiada. I jedynym sposobem, by go nie realizować, jest ciągła czujność, zdolność do rozpoznawania mechanizmów zła w ich wczesnych stadiach, zanim staną się nieodwracalne. A to wymaga porównań. Wymaga mówienia. To, co widzę dziś, przypomina mi strukturalnie to, co stało się wtedy i budzi mój niepokój. W 1946 roku Karl Jaspers, niemiecki filozof, jeden z niewielu wybitnych intelektualistów, którzy pozostali w Niemczech pod rządami nazistów i nie skalali się współpracą, opublikował tekst pod tytułem Kwestia winy. Ten tekst jest omówiony w innym moim wykładzie na tym kanale. Jaspers wyróżnił 4 rodzaje winy. Kryminalną za konkretne zbrodnie, polityczną za przynależność do zbrodniczego państwa, moralną za bierność i milczenie i metafizyczną za sam fakt współistnienia ze złem, któremu się nie zapobiegło. I to rozróżnienie jest dzisiaj aktualne jak nigdy. Większość Europejczyków nie jest kryminalnie winna śmierci migrantów, nie topi ich osobiście. Nie jest też politycznie winna w prostym sensie, bo nie głosowała na Frontex. Jest jednak moralnie winna, bo wie i milczy. I jest metafizycznie winna, bo żyje w systemie, który produkuje te śmierci. Korzysta z tego systemu i nie robi nic, by go zmienić. I Jaspers wiedział, że ta ostatnia wina, metafizyczna, jest najtrudniejsza do udźwignięcia, bo nie da się jej ani nikomu przypisać, ani nikomu zdjąć. Można ją jedynie rozpoznać. Zapraszam do wysłuchania tamtego wykładu osoby, które są tym zainteresowane, bo to może sporo wyjaśnić. Demony, które Europa rzekomo pokonała, nigdy nie odeszły. Zmieniły jedynie mundury. Noszą dzisiaj garnitury urzędników Frontexu, uniformy Straży Granicznej i identyfikatory korporacji zarządzających prywatnymi więzieniami. Ale ich logika segregacji, dehumanizacji, administracyjnego zarządzania zbędnym życiem jest rozpoznawalna. Trzeba tylko mieć odwagę ją rozpoznać. Jeśli logika przemocy wobec migrantów ma źródła tak głębokie, jeśli sięga kolonializmu i odtwarza wzorce nazizmu, to co z instytucją, która przez 2000 lat deklarowała, że stoi po stronie słabych, wykluczonych i prześladowanych? Co z chrześcijaństwem? Co z Ewangelią, która nakazuje miłosierdzie wobec przybysza? Co z krzyżem, który miał być symbolem cierpienia podniesionego do rangi zbawienia?
i w następnej części zadam to pytanie chrześcijańskiemu Zachodowi i odpowiedzi, które znajdę, będą bolesne. Przechodzę zatem do 6. części tego wykładu. W 25. rozdziale Ewangelii według Mateusza Jezus mówi rzecz, która powinna być nie do przeoczenia dla każdego, kto nazywa się chrześcijaninem. Mówi o sądzie ostatecznym. Mówi, że Syn Człowieczy oddzieli jednych od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. I mówi, że kryterium podziału będzie proste. Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Sprawiedliwi pytają Jezusa, a kiedy to uczyniliśmy? I Jezus odpowiada, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mi uczyniliście. A następnie w drugą stronę tym, którzy tego nie uczynili, mówi, byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. I ogłasza wyrok. Idźcie precz ode mnie, przeklęci. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Nie znam bardziej jednoznacznego tekstu w całej tradycji chrześcijańskiej. Nie wymaga interpretacji, nie wymaga egzegezy, nie wymaga kontekstualizacji. Jest prosty jak cios. Kryterium zbawienia, jedyne kryterium zbawienia, które Jezus podaje w tej przypowieści, to stosunek do najsłabszych, głodnych, spragnionych, nagich, chorych, uwięzionych i przybyszów. Przybyszów, ksenos po grecku, obcych, obcokrajowców, migrantów, uchodźców, tych, którzy przyszli skądś indziej i szukają schronienia. 2000 lat później kontynent, który nazywa się chrześcijańskim, kontynent, który zbudował swoje katedry na tym właśnie tekście i nie tylko tym, który odciskał go na monetach i konstytucjach, który powołuje się na chrześcijańskie korzenie przy każdej możliwej okazji, pozwala przybyszom tonąć w morzu, zamarzać w lasach i gnić w obozach detencyjnych. To nie jest jakaś sprzeczność, która wymaga wyjaśnienia. To jest zdrada wymagająca nazwania jej po imieniu. I muszę tutaj od razu zastrzec, że nie prowadzę tutaj teologicznej dysputy. Nie interesuje mnie teraz pytanie, czy Bóg istnieje, czy Jezus naprawdę to powiedział, czy interpretacja z fragmentu z Mateusza jest wiążąca dogmatycznie. Interesuje mnie coś zupełnie innego. Chrześcijaństwo jako tradycja etyczna, jako system wartości, jako deklaracja o tym, co to znaczy być człowiekiem i jak należy traktować drugiego człowieka. Na tym poziomie, na poziomie etycznym, a nie dogmatycznym, chrześcijaństwo formułuje roszczenie radykalne. Każdy człowiek jest bliźnim, godność osoby ludzkiej jest nienaruszalna, a stosunek do najsłabszych jest miarą moralności, także moralności wspólnoty. I na tym poziomie chrześcijański Zachód zdał egzamin nie tyle negatywnie, co po prostu haniebnie. I rozpatrzmy to po kolei, bo krajobraz jest zróżnicowany i nie wolno malować go jednym pędzlem. Kościół katolicki w Polsce, instytucja o ogromnym wpływie społecznym i politycznym, kształtująca tożsamość narodową milionów, w trakcie kryzysu na granicy z Białorusią zachował się w sposób, który wymaga brutalnie szczerego komentarza. Instytucjonalnie milczał. Konferencja Episkopatu Polski nie wydała żadnego wyraźnego wezwania do pomocy umierającym w lesie. Pojedynczy biskupi, jak na przykład
arcybiskup Wojciech Polak, prymas Polski, apelowali o miłosierdzie, ale w tonacji tak ogólnikowej, tak ostrożnej i tak dyplomatycznej, że te apele nie przyniosły żadnego realnego ciężaru moralnego. Nie było pasterskiego grzmotu, nie było profetycznego głosu, który by powiedział: to, co robimy na granicy, jest grzechem. Nie błędem politycznym, nie trudnym dylematem, grzechem. W sensie teologicznym, aktem przeciwko Bogu, który utożsamił się z przybyszem. Dlaczego Kościół milczał? Odpowiedź jest prosta i gorzka, bo lud Boży nie chciał tego słyszeć. Sondaże z tamtego okresu pokazywały, że większość Polaków, w tym większość praktykujących katolików, popierała twarde działania na granicy. Kościół, który od dawna uzależnił swoją pozycję społeczną od sojuszu z nacjonalistycznym sentymentem, nie mógł ryzykować konfrontacji z tym elektoratem. Wybrał komfort milczenia. Teologicznie jest to nie do obrony, instytucjonalnie jest to racjonalne. I to właśnie jest miarą upadku. Gdy instytucja, która ma za zadanie mówić prawdę, nawet wbrew władzy i nawet wbrew tłumowi, zaczyna kalkulować, co jej się opłaca powiedzieć, przestaje być kościołem w jakimkolwiek sensownym znaczeniu tego słowa. Po drugiej stronie Atlantyku sytuacja jest odmienna w formie, ale identyczna w strukturze. Protestantyzm ewangelikalny, uwaga, nie mylić z ewangelickim, czyli ten protestantyzm ewangelikalny w Stanach Zjednoczonych, ruch obejmujący dziesiątki milionów wyznawców, stanowiący jeden z filarów wyborczych Partii Republikańskiej, nie tyle milczał wobec praktyki antyimigracyjnej, ile aktywnie ją wspierał. A ewangelikalni liderzy, od Franklina Grahama po Roberta Jeffersa, otwarcie popierali politykę zero tolerancji, budowę muru na granicy z Meksykiem i deportację. Nie mieli z tym problemu teologicznego. Biblia mówi, że rządy mają prawo egzekwować prawo, mówił Jeffers, pastor megakościoła w Dallas i doradca duchowy Donalda Trumpa. Ewangelia Mateusza 25 nie pojawiała się w tych wypowiedziach, tak jakby jej nie było, jakby Jezus nigdy nie powiedział: byłem przybyszem. Trzeba jednak uczciwie odnotować głosy inne. Papież Franciszek, pierwsza głowa Kościoła katolickiego z globalnego południa, Argentyńczyk, jezuita, uczynił z kryzysu migracyjnego jeden z centralnych tematów swojego pontyfikatu. Już w 2013 roku, kilka miesięcy po wyborze, pojechał na Lampedusę i odprawił mszę nad grobami utoniętych. Mówił o globalizacji obojętności, mówił o kulturze odrzucenia, mówił z gniewem i żalem i mówił wprost do europejskich rządów i europejskich sumień. Jednak nawet Franciszek z całą moralną mocą nie potrafił zmienić kierunku, w którym zmierzał chrześcijański Zachód. Jego słowa były cytowane, komentowane i na końcu ignorowane. Piękne słowa z Watykanu, a na granicach dalej umierali ludzie. W tradycji protestantyzmu kontynentalnego, czyli luteranizmu i kalwinizmu głównego nurtu, tego nurtu, który po wojnie budował etyczne fundamenty zachodnioeuropejskiej demokracji, sytuacja jest bardziej złożona i w pewnym sensie bardziej bolesna, bo tutaj nie chodzi o jawne wspieranie represji ani o karygodne milczenie. Tutaj chodzi o coś znacznie subtelniejszego, o wyczerpanie profetycznej energii. Kościoły luterańskie Skandynawii, Kościół ewangelicki w Niemczech, reformowane kościoły Holandii i Szwajcarii, te instytucje wydają oświadczenia. Apelują o ludzkie traktowanie migrantów, finansują programy pomocowe, prowadzą domy schronienia. To jest więcej niż milczenie. To nie jest jednak głos profetyczny, to jest głos humanitarny. Łagodny, wyważony, dyplomatyczny, staranny, by nie urazić nikogo, by nie wejść zbyt głęboko w konflikt z państwem.
Głos, który mówi: bądźmy miłosierni, ale nie mówi, że system jest zły. Który oferuje pomoc w ramach systemu, zamiast zakwestionować sam system. Głos, jedynym słowem, który zamienił profetyzm na filantropię. Profetyzm, przypomnijmy, jest rdzeniem tradycji biblijnej. Prorocy Izraela, tacy jak Amos, Izajasz, Jeremiasz, nie byli dyplomatami. Byli ludźmi, którzy stawali przed królem i mówili mu w twarz, że jego porządek jest niesprawiedliwy, że gnębi ubogich, że obraża Boga. Nienawidzę, odrzucam wasze święta, mówi Bóg ustami Amosa, i nie znoszę waszych uroczystych zgromadzeń. Niech sprawiedliwość popłynie jak woda, a prawość jak potok nigdy nie wysychający. Nie mówi: niech sprawiedliwość skapuje kroplami jak woda z kranu filantropii. Mówi: niech popłynie jak potok. Profetyzm domaga się zmiany strukturalnej, nie dobroczynności w ramach niesprawiedliwego systemu. Współczesne chrześcijaństwo głównego nurtu, zarówno to katolickie, jak i protestanckie, w dużej mierze zatraciło tę profetyczną zdolność. Stało się z instytucją, która mówi o miłosierdziu tak, jak korporacja mówi o społecznej odpowiedzialności biznesu. Deklaratywnie, bezkosztowo i bez konsekwencji. Miłosierdzie, które nic nie kosztuje, które nie wymaga konfrontacji z władzą, nie wymaga ryzyka, nie wymaga sprzeciwu, nie jest miłosierdziem. Jest jego symulakrum. Jest jednak coś gorszego niż milczenie i coś jeszcze gorszego niż utrata profetycznej energii. Jest to aktywne przetworzenie chrześcijaństwa w ideologię wykluczenia. I to właśnie obserwujemy w fenomenie, który badacze nazywają chrześcijańskim nacjonalizmem, fuzji tożsamości religijnej z tożsamością narodowo-etniczną, w której chrześcijaństwo przestaje być wiarą, a staje się markerem przynależności do naszej grupy, narzędziem wyznaczania granicy między nami a nimi. Polska jest przypadkiem paradygmatycznym. Formuła Polak-katolik, tak głęboko wpisana w polską tożsamość narodową, że wielu Polaków nie potrafi pomyśleć jednego bez drugiego, przetwarzała się przez wieki z wyznania wiary w tożsamość etniczno-kulturową. W okresie zaborów katolicyzm pełnił oczywiście funkcję konsolidacyjną, był tym, co odróżniało Polaków od prawosławnych Rosjan i protestanckich Prusaków. Pod zaborami, w powstaniach, w konspiracji wojennej krzyż i orzeł szły razem. To jest historia realna i nie można jej zlekceważyć. Jednak ta sama fuzja, która miała sens jako strategia przetrwania narodu pod obcym panowaniem, staje się trucizną w momencie, gdy naród odzyskuje suwerenność i spotyka się z innym. Jeśli bowiem bycie Polakiem znaczy być katolikiem, to kto nie jest katolikiem, nie jest w pełni Polakiem, a kto nie jest Polakiem, jest zagrożeniem. Przybysz, zwłaszcza ten muzułmański, ale de facto każdy, kto nie mieści się w formule Polak-katolik, staje się nie tyle obcym w sensie administracyjnym, ile zagrożeniem ontologicznym, czymś, co podważa sam sens polskości. I nie chodzi tu o racjonalny spór o zasoby, miejsca pracy czy usługi publiczne. Tego rodzaju spory można negocjować. Chodzi o coś głębszego i ciemniejszego, o lęk przed utratą tożsamości, którego żadne negocjacje nie uśmierzą, bo jest zakorzeniony w warstwie, w której religia, naród i egzystencja zrastają się w jedno. W tym kontekście retoryka polskich polityków prawicowych w czasie kryzysu granicznego nabierała pełnego sensu. Jarosław Kaczyński mówił w 2015 roku o pasożytach i pierwotniakach, które przenoszą migranci. Nie mówił tego przypadkiem. Mówił językiem, który rezonuje z tożsamością oblężonej twierdzy, Polski jako przedmurza chrześcijaństwa, ostatniego bastionu, który chroni Europę przed islamem, barbarzyństwem, chaosem.
Ten sam język znali polscy szlachcice spod Wiednia w 1683 roku i ten sam język znali ci, i trzeba to powiedzieć, którzy w XX wieku usprawiedliwiali przemoc wobec Żydów, Romów i wszystkich nienależących do katolickiej polskości. A jednak chrześcijański nacjonalizm nie jest fenomenem wyłącznie polskim. W Stanach Zjednoczonych ruch znany jako Christian Nationalism, badany przez socjologów takich jak Andrew Whitehead i Samuel Perry, autorów książki Taking America Back for God, stanowi jeden z najpotężniejszych motorów polityki antyimigracyjnej. Chrześcijański nacjonalizm amerykański nie jest po prostu zwykłym religijnym konserwatyzmem. Jest wiarą, że Ameryka została założona jako naród chrześcijański, że jej prawa powinny odzwierciedlać wartości biblijne i że tożsamość narodowa jest nierozerwalnie związana z tożsamością chrześcijańską, rozumianą jako biała, anglosaska i protestancka. W tej wizji migrant z Ameryki Łacińskiej, choć sam najczęściej katolik lub ewangelikalny protestant, jest zagrożeniem. Nie dlatego, że jest niechrześcijaninem, lecz dlatego, że jest niebiały i nieanglojęzyczny. Chrześcijaństwo pełni tutaj rolę kodu rasowego. Mówi wiara, a myśli rasa. Mówi wartości, a myśli kolor skóry. Dietrich Bonhoeffer, niemiecki teolog luterański, urodzony w 1906 roku we Wrocławiu, aktywny uczestnik ruchu oporu przeciwko Hitlerowi, zamordowany w obozie koncentracyjnym Flossenbürg w kwietniu 1945 roku, na kilka tygodni przed końcem wojny stworzył pojęcie, które dziś jest bardziej aktualne niż kiedykolwiek wcześniej. Billige Gnade, tania łaska, albo w lepszym tłumaczeniu tanie miłosierdzie. Bonhoeffer rozumiał to przez chrześcijaństwo, które oferuje przebaczenie bez pokuty, łaskę bez krzyża, miłosierdzie bez ceny. Chrześcijaństwo wygodne, bo nic nie kosztuje, które pozwala nazywać się chrześcijaninem i jednocześnie żyć tak, jakby Ewangelia nic od niego nie wymagała. Przeciwieństwem tej taniej łaski jest droga łaska, teure Gnade. Łaska, która wymaga nawrócenia, zmiany życia, podjęcia ryzyka, konfrontacji z niesprawiedliwością. Współczesne chrześcijaństwo Zachodu w swoim głównym nurcie, z chlubnymi wyjątkami, które istnieją, ale są mniejszościowe, oferuje właśnie tanią łaskę. Tanią, bo niczego nie wymaga. Deklaracja kochajmy bliźniego nic nie kosztuje, jeśli bliźni jest daleko, za murem, pod wodą. Nic nie kosztuje piękna liturgia, jeśli po nabożeństwie wraca się do domu i głosuje za politykiem, który obiecuje prześladowanie uchodźców. Nic nie kosztuje wezwanie papieża do miłosierdzia, jeśli nie towarzyszą mu czyny zdolne zmienić strukturę, która produkuje cierpienie. Tania łaska jest narkotykiem, który pozwala chrześcijaninowi zachować dobre samopoczucie bez zmieniania czegokolwiek. Bonhoeffer twierdził i wiedział, czym jest tanie chrześcijaństwo. Widział je w kościołach, które pokornie podporządkowały się Hitlerowi i na koniec zapłacił życiem za odmowę udziału w tym procederze. I dochodzimy teraz do punktu, w którym analiza musi się stać najostrzejsza, bo i stawka jest najwyższa. Teza, którą chcę postawić, brzmi: chrześcijaństwo w Europie i Ameryce nie jest wykorzystywane przez odradzający się faszyzm. Jest jego aktywnym współtwórcą, dostarczycielem języka, symboli, ram pojęciowych i moralnej licencji na przemoc wobec obcego. Giorgia Meloni, premierka Włoch, liderka partii Fratelli d'Italia, wywodzi się wprost z tradycji włoskiego neofaszyzmu. Mówi o obronie chrześcijańskich korzeni Europy. Marine Le Pen, liderka
Rassemblement National we Francji, partii założonej przez jej ojca, jawnego antysemitę i sympatyka Vichy, mówi o obronie cywilizacji chrześcijańskiej przed islamem. AfD w Niemczech, partia, w której szeregach zasiadają ludzie otwarcie filtrujący z neonazizmem, mówi o chrześcijańskim Zachodzie zagrożonym przez wielokulturowość. Viktor Orban na Węgrzech, reformowany protestant, który systematycznie demonizuje uchodźców, demontuje niezależność sądów, wolność mediów i praw mniejszości, przedstawia się jako obrońca chrześcijańskiej Europy przed inwazją. A w Polsce Konfederacja, w której skrajni nacjonaliści, monarchiści i libertarianie spotykają się z tradycjonalistami katolickimi, operuje retoryką Boga, honoru i ojczyzny, w której chrześcijaństwo jest betonową zaprawą łączącą nacjonalizm z ksenofobią. Wzorzec jest czytelny. W całej Europie i Ameryce partie skrajnej prawicy posługują się kodem chrześcijańskim jako narzędziem wykluczenia. Chrześcijaństwo w tej retoryce nie oznacza Ewangelii, nie oznacza miłości bliźniego, nie oznacza troski o ubogiego, nie oznacza nic z tego wersetu z Mateusza 25. Oznacza tożsamość. Oznacza my kontra oni. Oznacza nasza cywilizacja kontra ich barbarzyństwo. Jest pustym signifikant, znakiem pozbawionym treści, który można wypełnić dowolną zawartością polityczną. Wypełnia się go strachem przed islamem, przed wielokulturowością, przed zmianą ludności, teorią spiskową, która twierdzi, że jakieś elity celowo zastępują rdzenną, białą populację Europy imigrantami z globalnego południa. Trzeba tutaj powiedzieć coś, co jest niewygodne zarówno dla chrześcijan, jak i dla krytyków chrześcijaństwa. Ta instrumentalizacja jest możliwa, bo chrześcijaństwo niesie samo w sobie zasoby, które się do tego nadają. To nie jest tak, że faszyzm porywa niewinne chrześcijaństwo i przemocą wkłada mu w usta własne hasła. Jest raczej tak, że w tradycji chrześcijańskiej obok Ewangelii Miłosierdzia istnieje tradycja krucjat, inkwizycji, kolonialnych misji cywilizacyjnych, nawracania siłą, prześladowania heretyków i wreszcie antysemityzmu. Istnieje teologia narodu wybranego i teologia nawrócenia pogan. Istnieje tradycja, w której obcy jest albo potencjalnym nawróconym, albo wrogiem. Nigdy jednak po prostu człowiekiem, którego inność jest wartością samą w sobie. Nietzsche, niemiecki filozof z XIX wieku, jeden z najostrzejszych krytyków chrześcijaństwa w dziejach myśli zachodniej, pisał w Genealogii moralności o resentymencie jako ukrytym mechanizmie moralności chrześcijańskiej. Resentyment, uraza, zawiść, ukryte pragnienie zemsty jest, zdaniem Nietzschego, siłą napędową moralności, która deklaruje miłość, ale w istocie operuje podziałem na dobrych nas i złych innych. Nietzsche był niewątpliwie niesprawiedliwy wobec chrześcijaństwa w wielu punktach, ale w jednym miał rację. W chrześcijaństwie istnieje napięcie między Ewangelią radykalnego miłosierdzia a instytucjonalną praktyką wykluczenia i to napięcie nie jest zewnętrzne wobec tej tradycji, jest jej częścią. Dopóki chrześcijanie nie zmierzą się z tym napięciem uczciwie, dopóki będą udawać, że faszyzm wykorzystuje ich wiarę z zewnątrz, zamiast przyznać, że karmi się zasobami, które tkwią wewnątrz tradycji, dopóty będą bezsilni wobec jego rozwoju. I muszę tutaj dodać jeszcze jedną rzecz, która jest ważna dla uczciwości tego wywodu. Chrześcijaństwo nie jest monolitem. Tradycja chrześcijańska obejmuje zarówno krzyżowców, jak i Franciszka z Asyżu. Obejmuje inkwizytorów, ale też Bartolomé de las Casas, hiszpańskiego dominikanina z XVI wieku, który jako jedyny głos w imperialnej Hiszpanii protestował przeciw ludobójstwu Indian.
Obejmuje zarówno kościoły, które pobłogosławiły Hitlera, jak i Bonhoeffera, który za odmowę zapłacił życiem. Oferuje zarówno ewangelikalnych pastorów błogosławiących Trumpa, jak i czarnoskóre kościoły, w których tradycja Martina Luthera Kinga jest żywa. Obejmuje zarówno polskich biskupów milczących wobec granicy, jak i młodzież z klubu inteligencji katolickiej lub ratowników humanitarnych ze wspólnoty Sant'Egidio, którzy zimą i latem w środku nocy nieśli ratunek ludziom w Puszczy Knyszyńskiej, łamiąc prawo, bo sumienie nakazywało im złamać prawo. Te głosy istnieją, ale są mniejszościowe. Są heroiczne i marginalne jednocześnie, ale są dowodem, że chrześcijaństwo mogłoby być inne, ale dowodem, który czyni dominującą rzeczywistość jeszcze bardziej haniebną. Jeśli bowiem można było postąpić inaczej, jeśli Ewangelia naprawdę daje zasoby do postawy profetycznej, do konfrontacji z przemocą, do solidarności z wykluczonymi, to milczenie i współudział większości nie są wynikiem braku tych zasobów, są wynikiem wyboru. Wyboru komfortu nad prawdą, wyboru instytucji nad Ewangelią, wyboru narodu nad bliźnim. Krzyż, symbol cierpienia, który miało zbawić, staje się w tej logice instrumentem tortur, który błogosławi cierpienie innych w imię ochrony naszego świata. To nie jest zdrada chrześcijaństwa z zewnątrz, to jest zdrada od wewnątrz, najgłębsza i najtrudniejsza do naprawienia, bo dokonywana w imię tego, co miało być najświętsze. Jeśli jednak chrześcijański Zachód zawiódł, jeśli jednak ani prawica, ani instytucje religijne nie stanęły na wysokości zadania, to może opozycja, może lewica, która historycznie stała po stronie wykluczonych, a może liberalizm, który proklamował prawa człowieka. W kolejnej części tego wykładu pokażę, że i tutaj czeka nas rozczarowanie i że to rozczarowanie jest być może najbardziej gorzkie ze wszystkich, bo zdrada ze strony tych, po których się jej nie spodziewaliśmy, boli bardziej niż zdrada ze strony tych, od których niczego nie oczekiwaliśmy. I o tym będzie następna część, ale to już w następnym, trzecim, ostatnim odcinku tego wykładu. A dzisiaj dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do usłyszenia niebawem.